tia el National State leadership er kid, meeting er kid. Me domuchel e bo kulengit er a Senator Frank Keotam el kora mengitikaik er kid er a oba nglunguuch el open er a meeting er kid, e sel kuk bo de close e dolengit er a Governor Ngatpang me bo el kuk longitikaik er kid e bo de close er a meeting er kid sel bo de merek. Senator Kyota. Testing. Doluluuch. E daob er kemam el Dios. Kede me kid okengei el chimo el beluu me a remarkau el me oldanges er kau e mereng a sulem er aika el merekong el betok el klebesei. Aki ulemuchel e chedam el mle er kau el olengit a ngeso me ng lebo er a belumam, sebechakl a delengchokl me a rechad er a chelsel. Ulebengkemam e chedam me lmuut er chelechang, a belumam a selbechakl me a rechad er a chelsel a kiei er a rengrir. Oldanges er kau e mereng a sulem e chedam er a remenguteling er kemam el olterekokl a urerir er kau me a ngerchelir el kaomesterir me ng mo doades er medam. Me aki ngar er a chelellakl a beluu me a reng er a bek el sils. Ki melemolem e chedam el olterekokl er tir el menguteling er kemam me a lemesel bab el uades el ongitikaik er tir. Me kede kmel a chimam el omtebechel er kemam el rokui e ki medakl el ngar tia el omerael. Mo terkeklii tia el meeting er kau e mo olengit e chedam bo mnguu a kedul e mo krolemam er medam e chedam me aike el rokui el telbilam me a keikak er kemam el kirel a belumam. Bo lrodemii a ulungulem me bo lsebecham e chedam el mo kongtelngat e selbechakl el ngar er a eungem. Ki oterkeklii tia el meeting er kemam er a ngakl a Jesus el osobelam el bek el chad. Amen. Mesaul er a nglunguuch e Senator Kyota. Me kmal bo kumtechei er a Vice President me a Cabinet, er a chedal a Executive Branch, e osus er a Kaereklai me a rebek el rubekul Belau el mlo sebechir el me join er tia el meeting. A Ibedul a mla me tekingel el mo diak el sebechel el join er kid, me ng ngar er ngii a rebebil er a rubekul Belau el dirrek el mo diak el sebechir el ngar tiang, di kede lotketerir. Osus er kau e Senate President, kau me a rokui el senators, Speaker me a rokui el delegates, Chairman er a Governors Association me a rokui el governors el ngar tiang, Chairman er a Speakers Association me a rokui el speakers el ngar tiang, me a rokui el agencies. Me a ungil tutau e kede kora dmeu a rengud el kot, first of all, el mesterir a rebek el chad el ngar tiang. E ua ikel part er a nglunguuch er chelecha el tutau, kumdasu e kede omuchel er a meeting er kid el recognize er a omeletkir me a nglunguchir a rebetok el chad er Belau el kirel a situation el dengar er a chelsel. Kristiano, first of all, me tirke el blechoel el meses el meluluuch el kirel a beluu er Belau. Di ak open er tia el meeting el kmal mereng a sulir a rokui el chad. I think, Reklai, one of the things el sebeched el dirrek el mereng a saul el kirel a uase a rebek el chad er a bek el aspect er a leadership er a beluu er Belau a ulemuchel e melemolem el oba chimo el tekoi me a chimo el uldasu, e kede kaketkakl e kaingeseu er a ikel kuk sebechel a ta me a ta el mengedmokl. Me a beluu er Belau er chelechang a uaisei kid a deruchellel er chelecha el sils. We're one of about 15 countries er chelechang el diak a COVID-19 er a chelsel. And that's something el kired el melechesuar a efforts er a rokui el chad. My only statement er chelechang a uase kede mo, we will come out of this together, stronger and better. Sei kid a goal er kid e kede melemolem a ikel ngerecheled me a challenges el chelebangel. Tia el meeting er kid a klou el olechotel a uase ng mla mo merek a kmeed el eru el buil el de close a border er kid. Dirrek el mla mo merek a kmeed el 600 el rapid testing er a chelsel Belau. Ng mla mo sebeched el telkib el relax a blekerdeled me a omerelled me a teleteled. Engdi ng diak de relax a ikel preventive measures el continue el omeskid a rechad er a hospital me a NEC, me a health professionals el ua a WHO me a United States CDC. Me ng aike el ngar er a agenda er kid er chelechang a rebek el chad a soad el mo go over, e di, of course, ng tia el techall a mo sebeched el mo er a miscellaneous me a lechub e ng ikel bebil el diak el ngar er a agenda er kid. Di ng kora klou a ultutelel el de recognize a fact el uase kede kora mlo meketeket el diak de kldibel el rokui, e chelecha kid tia kid a techelled el kuk kasoes a medad e share a information me a uldasu el mo uchul e kede melemolem el ngar er a osisiu el teletael me a osisiu el bilas me a osisiu el direction el lomekall er tia el bilsengel a beluu er a Belau. Me ak kmal sincerely mereng a sulir a rokui el chad me a input, support as a community, as families, and as a nation. With that, e bo kulengit er a Minister Roberts, Minister, kam taem kora meskid a updates er aika el tia kid el tekoi er a COVID-19 el dengar er a chelsel me a direction el dorael el kirel. Sulang. Sulang, e President, ungil tutau me a bek el chad, ungil tutau er a Clay, me a medung a susu me a ngeltengat me a chelecha el sils, ng dirkak a case el positive. E as of yesterday, ng 582 el test a mla mekedmokl, ikel random test. E a klukuk ng lmuut another 46. E merekong e ki mo stop a ikel random testing, e merekong e di mla test per request, me a lechub e tirke el mei el smecher. Ng di kede ngeltengat er sei kid, e kmal ungil a ikel testing capability el ng a rechad er a Taiwan a di ngar er sei monitor, to make sure ng mera el sei a teletelel el doruul er ngii. E ng ngar er ngii a ikel rapid test kits, a ikel antibody, el ngar er ngii a donation el mla mei, me aike kuk bo el plan a rechad er a EOC me a NEC, e kede mo meruul er a beluu el di, ua di mla check er a rechad er a beluu el mo ngar er ngii a antibody er a bedengir, check el mo ngar er ngii a chad el mla mo smecher e mo ungil e diak dodengei. Basically, ng diak el mekngit a doruul er ngii, kede di check el mo er a chelsel a beluu, el mo ngar er ngii a techall el soiseb e diak dodengei, sei kid a kuk teletelel aike kid. Ng di teletelel aika el testing er a PCR el ngar er ngii, e kede kldmokl enough a test er kid el omtechei er tirka el ngeleked el merael mei, me a lengar er ngii a mo ousbech a testing e ng more than enough. E ng mo three bedengel a mesil el dolab, sei kid el PCR, GeneXpert el ikel klalo er a CDC, through PIHOA e ng mei, me a Abbott test. Me ng three el bedengel a mesil el ngar er ngii, me ng kmal kldmokl. E actually ng teblo PCR er kid er chelechang, tirka el sechelid el me donate me a Taiwan me ng kede, testing wise e kede kldmokl. Ng di kired el ouchais, sei kid el loruul a President, kede meruul a ikel doruul er a chelsel a beluu, relax a measures, le ng kede, we feel safe. Ng di ng dirkak el sebeched el open a borders. Guam a dirk ngar er ngii a case er ngii, they're up to 151, mle two cases over the weekend. Ng di Saipan a bai mle pick up er a one er a Sabadong. E elii te liluut el pick up a three. E ng te mla open a border er tir, e ng Saipan me a mla open a flights el mo Guam three times a week. E a rechad el travel between a ikel diak el test, me ng kuk di ikel quarantine measures er a Saipan e te pick up er a ikel ngar er a Guam el mong, and vice versa. Me sei kid er chelechang a kired el omes er ngii, e merek er kid el kirel sel taem el dolai tirka el ngeleked el mei el mo ngera de mo meruul er ngii el kirel a safety me a testing. Dirkak bo lechelakl a beluulechad. Elii kede mla chengelakl er a 4 million, e 4.1 million er a beluulechad, 285,000 a mla mad, Merikel around 1.3 million with 80,000 a mla mad. Di domes er a uchul er a Merikel e mla telkib el kora stabilize. Me ng aike kid a domes er a Guam me a Merikel, e merekong me ke ko kid el adjust er kid el el lmuut el mekerang a open aika el border er kid, ng di dirkak el sebeched el open a border, me doutekangel, mo klou a rengud e kuk di open a beluad e doruul aike el activity er a chelsel a beluu, me a business, me a rokui, e dongiil er sel taem. Ng betok aika kid el llechukl er tiang el aike el quarantine measures me aike el isolation rooms, aike di mla mekedmokl el rokui. El alternative care site a di medechel el kldmokl, quarantine rooms a kid a ulusbech a 10 er ngii, tirke el smecher el mla Taiwan el mei, e milsa a process, ng oureor, ng ngar er ngii aike el di mekekerei el hang ups, ng di aike mo mekedmokl, ng diak a problem. E kede mekedmokl er kid el kirir a tirke el ngeleked el merael mei. E le tia kid a skoki el mle kirel el mei er a May 21 a mla obosech. E le aki oureor el kirel a teletelel el mo mekerang a bo dolai er tir el mei. E a mle one er a suggestion, e di mo meeting el toktang, Doctor Yano, Doctor Kuartei, me a leadership er a Olbiil. E kede ulemes er ngii el mo kired el dirkak bo lsebeched el kmal relax aika el incoming el passengers, me te including a rengeleked. Ngak a ulemdasu el uase kede kired el rullii a quarantine sites er tir el bo lecheldeul er ngii er a Guam el 14 days, test er tir a uchei er a lengasech a skoki. E merekong a ngeleked er tiang e te melemalt el lmuut el mo er a quarantine sites el 14 days, e test er a 7 days me a 14 days. Me aike kid el chelechang a kora teletael el derurt er ngii, just wanna make sure ng diak a chimo el rakt el soiseb er a Belau. Me aki remurt er sei kid, ng mla metik er a toktang, one er a toktang er a CDC el ngar er a Guam, ngike el bla lolengeseu er kid, ngike el mla kongei el mo oversee er a teletelel a ureor, e mengedmokl er tirke el ngeleked el mo sebechir el kldmokl e ngmasech a skoki e mei. Me ng aike kid el chelechang a Ministry of State, me a tirke el consuls, me a kemam el toktang me a EOC me a oureor e NEC, oureor e mengedmokl er sei kid el arrangement. Ng di sel mengedmokl e ng kede mo kaodengei el rokui, ng diak el keod a skoki el diak a klaodengei er ngii, me ng a rechad el rokui a mo medengei. Aike kid e President a ko update er chelechang el ngar er ngii a ngodech e second answer. Sei kid a summary report el bla lebeskid a Minister, e actually ng mla cover er a two me a three el ngar er a agenda er kid. A di soad el lmuut el kmal meketeklii el mo er a rebek el chad a uaseng tirka el stranded el ngeleked el dolai er tir el mei. A mo diak di el tia el screening el ngar er a Belau, sei kid a dultuil er ngii, ng mo er ngii sei kid el system er a screening er a beluu er a Guam. In other words, sel lolekoi er ngii a Minister Roberts el mla explain er ngii el mer kemam a uaseng ng kmeed el ua tia el kuk doruul er ngii er a Belau. Kede screen er tir er a chimo el basio, e test er tir el at least twice, e te quarantine er sei kid el basio el mo lmuut er sel taem el kirir el ngmasech er a bus, quarantine bus, e oltak er tir el mo er a airport me ng diak a chad el lmuut el mo er a blil e run er a risk er a medechemii tia el rakt er a kmo ngke. If we exercise er sei kid el strict el system er a uchei er a lengasech a skoki, e ng klou a rengud e tir a kmerd er a Belau el lmuut el mo go through er a another quarantine 14 days el diak a local contact er tir me ng as much as possible, me ng, of course, a timing el cheldecheduch er ngii el bek el chad a uase when is a good time to do it. Ng di kired el monitor er a situation er a Guam, e dirrek el monitor er a situation er aika el airline, me aike el rokui el domes el uaseng kired el sichangel er tia el process me a lechub e kede smisichii. The news around the region, chelechang a domes a Samoa a dirrek el ua longetmokl er a almost exact blueprint er tia el losaod er ngii a Minister Roberts. The screen e test er a rechad er a uchei er a lengasech er a skoki, including er a ureor er a airline, or we must have some kind of dirrek el assurance from the airline, uase tirka el chederir a dirrek el get tested. Di every precautions a bo de continue el monitor, e ultuil er tirka el toktang, me a CDC, me a WHO, me a PIHOA, e te kede try el sikii sei kid el kot el ungil rael el uaseng ngar ker. The key word er tia el dosaod er ngii a stranded, se a soad el meketeklii. A stranded a chad el diak a uchul a delengcheklel, me a uchul a mla mo diak a ungil el uchul el ngar er a skuul, me a lechub e ng ngar er a ikrel Belau. Me ng, we're not going to entertain er a rechad el kuk di sorir el ngmasech a skoki el mei er Belau. Di tirke kid el ngar er a list el ngelekel Belau e stranded. Kede mereng a sulel a action er a Olbiil er a Kelulau, el chelecha el taem e kede mla mo start el harau a hotel er tir, e oldurokl a cheral a kelir, el oeak aike kid el liaison officers er kid er a outside. But el chelecha el summer e kede di medengei el uaseng mo klou a need er a rengalek el mei er mei, le sisebellel a skuul a diak el ulterekokl. E a skuul a mla close a dormitory er tir, me ng diak a ngles e ng ngar er ngii a chedam me ng ududem, e we really have no place to stay. Aike kid a bebil er a dolebodeb, e ng di timing a important el mo ultuil er a system el bla le set up er ngii, me a advice er a professionals er kid, e merekong e kede mo mengetmokl er tia el tekoi. E a uriul er tiang kung e kid a kuk di mo omes er a tia el tekoi er a tekoi el tourism, me a ua bubble economy, el dirrek el domes a cheldecheduch me a discussion se ng mera el kilel. But let's take care of our citizens first. With that, tia el ngar er ngii a ker el kirel aika el ngii di el mla dung a Minister Roberts, e open a ulaol e Senate President kau me a Speaker, e next e kuk tebo er a bebil er a Floor Leader. Sulang President, e kmal mesaul a Minister Roberts er a ikel report er ngii, kede ungil a rengud el uaseng mo sebeched el kudmeklii sei kid el kuk process er a Guam el mo sebechir el mo through er sei kid el screening e quarantine er a uchei er a bo lengasech el mei er a Belau. Di kede dirrek el kora uasei me a bechal test er tir, el quarantine el test er tir el ngar er ngii a positive. Ng mo mekerang e handle er ngii kid el kuk chedad el bla de quarantine er ngii positive er a, el dirk ngar er a Guam. Aike kid a omes e ng dirrek el ungil bo de kora medengei el uaseng ngera el teletael a bo dokiu ngii. Mekedmokl sei kid. Kam answer se, Robert, basically, a lsekum te test er a Guam e positive e kede mekerang? Under sel ker el ngar er ngii er a Guam, sel basio el ngar er ngii e omtest e positive e ke mo er a sel process el ngar er ngii. Me te isolate er kau, e ngar er a ukeruul el mo er sel ledu ke mla mo ungil. E ng diak sel kongei er a chad el test positive e ngmasech a skoki. Kirel ngar er a ukeruul er sei. Ka bo e, Delegate. Oi, ungil tutau President, kau me a Reklai, Speaker me a rokui el delegates, President er a Senate me a rokui el senators. Ak mo mengedecheduch el main el concern er ngak tia el bla ledelii a Minister er a Health el uaseng. Di mengedecheduch ak mo medengei el uaseng kmal risky a dokerdii a one el smecher er a chelsel a Belau. Me a kot e ak soak el di mo oker el uaseng ua ngerang a assurance el sebeched el share er ngii er chelecha el kora confirm el mei er a rengud el uaseng ng sebechel tia kid el uldasu el happen. Me te mei tirka kid el stranded, e kede avoid er a di at least e ng one el carrier el mei. Le ng ngar er ngii a betok el derrenges el kora ngar er ngii a lekot el mo ungil e te release er tir er a hospital, e a uriul e te metik er tir el uase te dirrek el dirk positive, me aike kid a kora bekeklel a uldesued sel de kora at this time el at the level er a tia kid el condition er a coronavirus me a spreading er ngii e de kora, ua de kora orreched el kora diak a assured el uaseng sebeched el avoid er a at least e ng one el chad el mei er a Belau. Sei kid a kora kerik e toktang me a lsebechel e di mo kora cover er ngii. Sulang. 100% prevention a diak a kmerd e ng diak a smecher, ng di a kumdasu e ng, you know, a ureor el ki moruul er ngii er a hospital, e ak melekoi a rechad a uasei ng kired di merael er a belngel a rael, kutmeklid, lsekum kede mla er a ngeleked e kired el kldmokl e ng ngar er ngii a process el dokiu ngii, me a lsekum kuk diak, e doruul er ngii, ng di ng diak sebechek el uasei ng diak le ng ngerachel a ngar er kid el rokui el decide el uasei tirka el ngeleked te mei er oingerang. E kede mo kutmeklii sel kot el ungil rael, e kid a ki bla mengedecheduch e mesaod, ng ua 14 days er sei me a 14 days er tiang, most likely the safest alternative other than a diak el mei. Lsekum diak el mei ng 100%. Ng di tiang a lsekum a kired el meruul er ngii, we have to do that. Yeah, a kumdasu e that's fairly safe. Ng diak a 100% ureor, ng di that comes close to it. A lsekum te test er tia el quarantine 14 days, e diak, e ng mesa e mei el lmuut er 14 days. At least a lengar er ngii, kede merek e medechemii e chismerii, diak el tobed er a beluu. Sei kid a di chimo el rolel, short of not bringing anybody. Me a ungil tutau, me a rechad el rokui. Sulang e Minister, a kerik a ua tia kid. Te medengei el mle uasei te mle tirke el 10 el mla er a Taiwan el mlo er a quarantine. Me a ker a uasei ng tela sel maximum capacity el kid er chelechang a sebeched el ua dotekur a lsekum a rechad a mei, e le mei students me tirka el returning residents, e ng tela isei kid el number el sebeched el ungil kudmeklterir el okiu a quarantine, me given aike el supplies that we have at this time, let's say sel kot el flight el mei. Ai, di sel a rechad el mei a lak el uid e ng over 130 er chelechang. Ng di ngar er ngii a bebil a ngar er a skuul el mla decide e te di care a ikel ngar er ngii e diak el mei. But, you know, question a kmal ungil, ng diak el sebeched el otekur a 130 el chad. Me a EOC a rirellii a presentation me a NEC el uasei ng sebechir el rullii a 50. 50 el chad safely. Monitor er tir el kuk mo merek sei kid el 14 days, e olengull el telkib e ng kuk mei a second group, ng di diak el more than 50. A klekedall er chelechang a enough el take care er aikei. Mister President, me a ungil tutau el mei er a rebek el chad e Doctor Robert, sei kid a kerik el eko er kau. Bo kora mesaod er a process, el screening process er a Guam. Tiang program er a government er a Guam, a dang ongtid el mo er a government er a Guam el mo meruul aika kid el screening process. A lechub me a kuker er tia kid a kede medengei el uasei ng ngar er ngii a rechad el tilobed er a Guam el supposedly te diak el secher, e a lebo er a Saipan e te metik er tir el smecher. Me a kuker er sei kid el mekngit a kuk el change a process, e a lsekum ng diak el program er kid, e kede kuk bo lengodech a teletelel a doltur a rechad el mei er a Belau. Ia, me mesaul e sei kid a klou el concern le ng diak dodengelii a loruul er ngii. Me aki mulureor el obengkel a Doctor Thane Hancock, ngii a chad er a CDC station er a Guam, e ngii a ikel advice el rokui el mei er kid er a close a skoki, me a close a flights, me a stop a skoki, me aika el quarantine measures, aikei kid el rokui a lomeskid, ngii kid el chad. E ngii kid el chad a mla kongei el uasei, I'm gonna make sure tirka el chedemiu kom di oisechii a hotel el bo el kldibel er ngii, and then I'll make sure the measures are carried upon. E ng kmal ungil a rengul el kede dirk COVID free. Ng uasei don't risk, a uchul me ng melekoi el don't open anything and do things carefully. Ng omdasu sei kid el uasei you guys are safe, so don't even allow anything. Senator Chin, me di de clarify sel, tirke el mla er a Guam e mlo er a Saipan recently te test, a dimlak el quarantine er tir er a Guam. Te di mlo lomechar a ticket er tir e E land er a Saipan me te bai mlo er a Saipan a test er tir e te positive. So we're trying to avoid sei kid el situation el make sure e ng diak di el chad me a teletelel el mengmasech. Ka bo e Delegate Mario. Sulang e President, me a ungil tutau el mer kau me a Reklai me a President er a Senate me a Speaker er a House, rubekul Belau, me a tiang me a Governors me a Speakers. E toktang a bek el chad me ng sei tia el rakt a kmal bukuiu el rakt. A dorrenges a chais e ng uase ng ngar er ngii a beches el strain er tia el rakt, tia el COVID-19. El klisichel a diak el bo lemesisiich, diak el lmuut el mo mesisiich. Di sel strain a uase ng mla mutate in some sort of way, el lmuut el mla mo bukuiu el diak el ua uchelel. Sei kid a dorrenges er ngii a WHO me a CDC. Me kede bekikl er ngii el rakt e toktang me ng ngar er ngii a ongit er a rechad er a beluu me a dirrek, ngak a dirrek el kora omdasu er ngii el dirrek el kora longtik. Se bo lsebechel e President e to assure a uase tia el rakt el lak el sal, bo de make sure el uase ng continue el diak el mei er a Belau. E sel 14 days me medongesechii el lmuut el mo betok. Even me a 30 days. E a rechad el ngar er a outside a ngar er ngii a bla kungedecheduch er tir e te uasei a kim kmal mla mo soam el eko er a beluu, me a om extend er tia el taem e kmal di ungil er kemam. Ng mo assure er a buai er a beluu er a Belau el uasei since ng diak a COVID yet, e de assure el uasei bo el 30 days e a rechad er a beluu a mla mo telkib el meklou el rengrir. Le toktang dirrek el medengei el uasei tia el rakt a chelsel a 14 days, e ng ngar er ngii a techellel, ng ngar er ngii a kasbecher er ngii, ng di diak el bo ltobed er a bedengem. Even a 14 days a diak el assure el uasei a chad a sebechel el nguu er a sel ngar er a 9, 10 day, e smecher er ngii e obang, e mei er a Belau, e after 14 days e ng diak el tobed a ikel lolechotel, e ng di ngka el chad a oba sel strain, sel rakt. Me ng ongit el uasei a bo lsebechel e please de consider er ngii el mo ngar er a 30 days even. Me sei kid a kora ongit e President me a kemiu el rubekul Belau me a rechad er a beluu. E domes e President e tia ketengel meeting er a bla dengar er ngii el leadership er a Belau el rokir a cheldull. Ak medengei el uasei kede mla meet er a bebil er a leaders, governors individually, I mean, as a group. Ng di ng ko el ta el bo dedak el rokui el mesaod er tia el tekoi. Me kede olengit el uasei a bo lsebechel e rubekul Belau, please, kemiu me a re governors, me mo tobed a uldesuir me bo dekaudengei el rokui, me bo doba ta el tekoi, el chimo el beluu er a Belau el oba ta el tekoi. Kemam mesaul er a techall. Mla dulii a Doctor Roberts, so I'll just mention it again. Kede continue el oureor el obengterir tirka kid el professionals me a re toktang er a Guam el spell out er sei kid el system er kid el mo uchul e ng diak a chemersel me ng. A 30 days a diak el magic number. A magic number a bai sel uasei how many test el sebechem el conduct er a Guam, e at least el twice me le confirm, el confirm. E omer Belau e lmuut el another at least two, me ng 14 days er a Guam me a 14 days er Belau already 1 month. Me ng kede kora ngar sei kid el. And then let's not forget, ng ngar er ngii a dirrek el kmal dirk el ta er a uleklatk el mei er kid el uaseng tia el COVID-19 tia one of the many viruses el continue el ngar er ngii er a beluulechad. Ng diak di el chimo el tia kid el measles, me a malaria, me a dengue, me a AIDS, me a H1N1, aika dirrek el omekodeterir a rechad el ngar er ngii a low immune system er tir. Me ng a beches el reality a diak el sebeched el expect el uaseng mo zero COVID-19 er a beluulechad e kid a mo ouedikel. A beches el normal a locha uase kede mekerang e safeguard er a border er kid e minimize er tia el. Ng di aika el bebil er a virus ng dirrek el dirkak de eliminate e a beluulechad a continue el. Se ta er a point. A ongeru el point a sel kuk domes er a parents el uase bekreng er tir, e ng kuk diak el sorir a rengelekir a lengar er a COVID environment. Kid a bai ngera el tekoi e kede rescue er tir e make sure e ng diak el secher e ng oltiterir el mei er a environment el diak a COVID er ngii. Ng di the longer e te kiei er a Guam, te kiei er a Saipan, te kiei er a Hawaii, maybe eventually te kele bai lebo el COVID. A lsekum e ng diak el manage me a lechub el take care sel situation. So there's another way to look at it, el uase kid a rescue er a rengeleked el di kede make sure e kede rescue er tir el diak a smecher, ng diak kede rescue er a smecher, kede rescue er a chad er uchei er a bo lsecher. E ng dirrek kid a doureor el obengterir a retoktang e mo mengetmokl er ngii. A bo e Senator Clay. Oi, ng ungil tutau President, a kom, Senate President, me a Speaker, me a rebek el chad. Diak el soad el kmal mo kom a ke President, ng di kede dirrek el menguiu a news er a CDC me a betok el toktang el mesaod er ngii. E le ng te mesaod er ngii el uase ng mla mo er ngii aika mla mo kldei el type er a COVID, ng ngar er ngii a ABC. At the same time, e kede mla mo medengei el uase sel COVID el ngar er a Sina a mla mutate, ng ua el bla el change. E ngii me sel ngar er a Korea el ua el telkib el mo mesisiich. Me aika kid el ng diak kudengei el kmo se ng ABC strand, ng ABC string, ng di soad el mo medengei e oker a minister el kmo se aika el kldei el mesir er kid. Ng sebechel el meskid a ungil result er a test er aika kid el kldei el bedengel a COVID, a dang kid kede kuk di test er a A, kede di test er a B, a lechub kede di test er a C. Aika kid a dirrek el kede mo medengei, ng diak el ngerang e President, most er a rechad er a Belau a kmal depend er a social media er chelechang. E dirrek el kmal bek el sils e te mla update er tir el kirel a sel around the world me ng. Aika kid el bebil er a question el bla loker a rechad el mer kid el uasei, ka mei mekera e Minister el kmo sei a mesir kid ng kuk ua ngera a klisichel sel test er aika kid el bedengel a COVID el ngii a mla mo er ngii er a beluulechad. Ia, mesaul e Senator. Aika el klekakerous er a virus me a bacteria, a bacteria a chad el klalo. Ngar er ngii a, it's a live organism. Me ng mle a antibiotic el ngar el oldalak er ngii e ng mo di ngii a organism e ng mad a bacteria. Virus a di particles er a part er aika kid el RNA, DNA. Te stelkib el di bliul er a fat. Ng di sel tmuu er a cells e merekong e rullii ngike kid el cell me ng start to reproduce aika el virus el mo betok. Me ng diak el live organism, ng di ng sel genetic material, sel tmuu e rullii ngika el klalo el mo rullii a cells er kau me ng omekeroul er a virus el mo klou e affect er a lungs er kau, brain, whatever. Me chelechang a uchul meringel a losiik er a kerul, ng diak el live organism, te osiik er a kar el ngera a sebechel el mo omkar er ngii e ng diak el reproduce. Me ng sei kid tia el orrenges a FDA a mle approve er a remdesivir el mo meruul sei. E me te ousbech er ngii, ng diak el 100% cure, ng di it works, me sei kid er chelechang a ua el chimo er a kar el ousbech er ngii. Ng di as far as testing, you know, when you test aika el DNA me a RNA el oba PCR, e ng specific, e ng aike kid el different strain, a lengai aike kid el different sequence el ngar er ngii, e aike kid a sebechir el olab el confirm a test. A lsekum e test, in fact, e sei a loruul er ngii er chelechang. Betok a bedengel a coronavirus. A lsekum tuobed el diak el bleketakl, e te olab aike el different sequence el mong e validate el mo ngkang ngerang. Me aika el test a capable of doing that. Aika el mesil el test a sequence. Me a lsekum ng ngar er ngii a beches el sequence el tuobed er a Sina, tuobed er a Europe, tuobed er ker, e ng sebechel a CDC el nguu, e kid a nguu a sequence, e oba el otungii a mesil, e oba el test. That's how it's done. Me aika el testing er kid a is what's being used in the world right now. Ng diak a, I don't think we have any question. Kuk kirel a different strain. Ng di definitely a virus a mutate. Me ng sei kid er chelechang a kerior el mo bo loruul, a uchul meringel a loruul a vaccine right away. Maybe that time, ng di ua dengue fever. A dengue fever, excuse me, me kede ta el try el meruul a vaccine er ngii, ng di four different strains. Ng meringel a doruul er a one el vaccine el mo er a ikel four. Me ng er a tiang a kmal dirk beches, a dirk over 100 days el dengar er a chelsel. Me scientist a oureor me a rokui el betok a derrenges, ng di kired el mo er chelechang le omes el mo what's working. E a kumdasu e tia el bla dekedmeklii el mei er chelechang is the best medicine and the best, tia el, you know, prevention. At the same time, keep the borders closed. Me ng a ngerachel el uleker er ngii a Delegate Marion, extend, me a lechub e ng diak a mesoiseb. Sei kid a chimo el decision el kid el rokui el ngar tiang a kired el mo dmak e rullii el uase kede mekerang, kede mo siseb er a rengeleked, a ng diak, kede remain close, ng di kede smiik a ikel rokui el lousbech, me ng diak bo lemetacherbesul er a ikel ngar er ngii. Sei kid a. Di other than that, test el ngar er ngii, me a ikel rokui a ikel ngar er ngii el sebeched el remuul el mei er a time. Ng di, of course, ng diak a 100% proof other than complete prevention. Ka bo e Delegate Otaud e. Sulang e President, ungil tutau el mei er a rebek el chad. A kuker el mo er a toktang e le ng tia kid a ta er a kilsang el mle issue er a Singapore. Sel aikel mesil e toktang el aikel PCR a aikel de calibrate. E me sel de calibrate e a mle issue er a Singapore a mlo er ngii a telkib el taem el calibration a mlo ouanai. Me ng ngar er ngii a techellel a testing el mo oltobed a results el diak el accurate. Tia kid el, sei kid el issue er a calibration, me a lechub e ng kuk issue er kid me ngka el mesil er kid e toktang el ngar er a Belau. Omdasu e kede mo kora chelebangel er a uaisei kid el issue er a miscalibration, me a lechub e ng ouanai el calibration el mo er a rakt el kid a melasem el omdechem er ngii. Calibration issue, you know, can happen anywhere. You know, mo lmuut a, you know, the highest technology a beluulechad a kirel ngar er ngii a calibration er a klekedall. A uchul me kede set a standards me a measures, e remuul a connections er a obengkel a CDC er a Taiwan, tir a mle offer a mesil, e set up er a mesil, me dousbech, tir validate, e confirm a results. Ng di kot el klou a ultutelel, you know, a mesil a ngar er ngii me a rokui, ng di kired el omes er a beluu el uasei ng ngar er ngii a resmecher. A lsekum ng diak a resmecher, you know, e trust er a mesil. Ng di lsekum te betok a resmecher el omibais e a mesil a di uasei negative, and then we have a problem. Oi. Ka bo. Sulang e President, e ak mereng a sulem el mle invite er a rengelel a leadership er a Belau, ngar er ngii a rubekul er a Belau, me a re governors, me a speakers, me a re ministers, me a rebek el members er a Congress. President, ng tia mla mo me ng kmeed el eru el sandei el dosaod er tia el osisebelii a rengalek er a Belau me a lechub e ng diak. E se er a kot el taem el bo de address tia el COVID, e kede mlo omes er a chelebulel a Belau, e mengetmokl er kid el okiu a omereng el okolem el million el mo address er tia el problem. E se er a bo de address er ngii e ng okolem el million, e kmal mle kekerei me a lechub e ng tiny a kirir a stranded el chad er a Belau el mei er a Belau. Me ng kora bo telkib el mechas a rengul er a NEC e President el a tekoi el ki bla mengai e mla mo medengei, a NEC divided. Ngar er ngii a ruldubech er a students el mei me a rediak. E tia kora omerolel e President el merael el mo ua tia el sakai el kired el nguu el mo er a sengkio. Oi, le ng tia diak el kekerei el tekoi e President, kede mlo er a sakai er a techobei me kede mlo er el mo sengkio le ng ungil er a beluu er a Belau. O ng diak el techobei, a klungel a Belau a dulengelou er ngii, ng diak el sal techobei. Ng di Kede mla ochotii a rechad er a Belau el uasei, oi, aki kongei el kilungii Belau. E kmal mle ungil a sengkio el mle blengai a bek el state. E ngak a omtechei er a delegates, e kemam a 100 el basent el uasei lak el mei er a ngalek er a skuul, e doutekangel el ongark a bebil er a ikel udoud el harau er tir me ngar er a skuul, me a lechub el ngar er sei e doleng a blirir, ng di lak lemei. E doitii tia el klou el chelebuul e merekong e de bo er ngii. Sei kid a kora kumdasu er ngii e President, e ng bai soad el rongesterir a rechad er a NEC, especially tirka el ministers el right hand er kau. A Belau ng chebuul, ng diak e kemiu a mesaod er tia el kmal di tiny el problem el ngar er a Belau, a ikrel Belau el mei. Soak el oker a Minister er a State el uasei te kmal chebuul tirkang, te medkung a dang ngar er ngii a ngeso er a Merikel el mo er tir. Aikang a rechedam me a rechedil te medengei aikang. Me a Minister er a Finance a kmal luluuchais er a Olbiil e President el uasei ng klou a chelebuul me ng kede mlo longiil a 6 el million el kirel a chelecha el rak me a next year. Me chelecha sel demei e te swing er ngii, te shift er ngii el mo er a ngalek er a skuul, se diak el, ng kekerei el issue, a rechad er a House a kuk omes er ngii el uasei ng kekerei el issue, el bai kired el bai mo chelebangel el uasei ng mekerang a dolengeseu er a Belau le ng a economy er a Belau a diak el sebechel di ta el kesus e ng mo take off. Ng meoud me ng kired el olengit a rechad er a chedam me a chedil ngar er a ikrel Belau el uasei me sebecham el olengeseu er a rengelekiu e me loutang el bai ngar er a skuul e chelecha el summer e dirrek el ngar er ngii a school program el ngar er ngii e doitii tiang. Tia diak el kekerei el tekoi e President, a kumdasu a deluut el melemolem el mesaod er ngii, ng di kired el mo sengkio. A redelegates el rokui a diak el sorir a ngalek er a skuul el mei. Sei el bleketakl el bla ki mo ouchais a rebek el chad me ng, oi, me ng, of course, a rebebil er a rechad er a NEC a omdasu el uasei kemam a mo lose a sengkio, sebecham el lose. Ng di kuk mera el uasei a rechad er a Belau a obtois e Minister er a Health. A rubtois a ngar er a Belau. E kid tia el di milengetmokl er kid e mo ousbech a 6 el million. E a lsiseb a chimo el coronavirus, e a kumdasu e kede lmuut el ousbech er a lmuut el klou er sel 6 el million. E tia el beluu a sebechel stop. Me a kulengit er a kemiu e Minister, a rechad er a NEC, telkib el lmuut el omes er ngii. O, e lak el om split, e a beluu a mo split. Di ngak a oumera el uasei beluu a klou el basent er ngii, ng chengelakl er tia el dirk mla merek el sengkio. A omtok er a ngalek er a skuul el mei er a Belau. Chelecha el taem. E de lmuut el omes er ngii President e ke mla stop a skoki el mo June 30, e kuk domes er ngii el mo kmeed e de lmuut el osuub er ngii. A di ta el techelled a lsekum ng ngar er ngii a kar el betik er ngii. Sei kid e ngii a assure a rebek el chad er a Belau el uasei ng mla mo sebeched el mo kar e ng ngar er ngii a kerul me kede tuobed er a Belau me a lechub e kede olsiseb er tirka el ngalek er a Belau el ngar er a. Ngak a medengei ng ngar er ngii a ta er a ngelekel a ta er a mechas er ngak el ngar er a skuul er a Hawaii. E a tekingel el mei el uasei ng chelecha el nguu a speaker, ngera me ng omtok er kemam e diak el nguu a skoki el nguu el oker er a Belau. Me ng kora telkib el, a lechub a NEC a mla split. Te mla split, tirka kirir el advice er a leaders. E tia kid a ketengel a rechad er a NEC el ngar tiang e president, tia el cherrengelel a leadership. Doutekangel e dolengit er kemiu e sel bo dungil mesaod er tiang e bo de clear er ngii el uasei ngera effect er ngii. Minister a kora di concern sel a lsekum ke oltengel a ngalek er a Belau el ngar er a Guam el mei, me a lechub e te ngar er a Hawaii. E a de test er tir e te coronavirus. Tirka te merael el mo er a Guam a dang kede ngititerir el mei. Te di ngar er a airport e check er tir, a lsekum te smecher. E kede di merekong el mesiou er tir er a Belau, me a lechub e te mo er a Guam. Kele lak el sebechir el koker er tir el lmuut el mo er a Guam. E sei kid a techall el president el Kumdasu e kired el mo ungil el mesaod er ngii, e mesuub er ngii. Ochur a diak bo el mistake. Bai kid el politician me a chad er a NEC a telkib el menguid a rengrir a rechad e kid a ousbech er tir. Me bo lungil el ouchais aike kid e Minister, le ng kede mla shift er kid el mo diak dosaod a tekoi er a chelebuul er chelecha el do prepare er kid el kirel a COVID. Kede bai mesaod er a di mekesai el chad el sorir el mei er a Belau. Dirrek el diak dosaod er a sorir el chad er a Belau el mo tuobed. Te betok a rechad el kuk sorir el mo tuobed. E dirrek el menga me a rengrir el uasei becherei el bo lengelakl tia el coronavirus e bo de tuobed. Kede omes er ngii a lsekum ng te me tmuu, e kuk bo lsebechir e sorir el mo er a skuul, e kede mekerang a president. Kede lmuut el mereng er tir el merael. Sei kid a kora di, ngak a mo dmu e president el omtechei er a 16 delegates, e ready tirir, te omtechei er a rechad er a state, bek el chad er a beluu er a Belau, e oumera el uasei, ng dirkak bo el taem el do open a skoki, mo er a diak el chad er a Belau, me a chad er a Belau. El mo ngar er a June 30, e de chad a dmu el uasei kede mekerang a doruul. Sulang. Sulang e Speaker, comment er kau. Me di de clarify a bebil er a tekoi el ng sel dongedecheduch el uaisei ng mo ng ua omkora you against us. Kid a diak dengar tia el kora blil a uldesued er aika el tekoi. A kot el uchul e a 60 million a diak bo losiou er tirka el ngeleked. A 60 million a bleketakl a obingel tia el udoud, ng kora klou el udoud, ng di diak el 60 million a mo er a ngalek er a skuul. Ng kmal di kekedei el 180,000, sei kid a kom dilu el uasei ng mo mesiou er a rengalek. Rest er a 60 million a kid tia el mla start el oltaut er ngii, me a minister a mo ouchais er a bingel sei. A ongerung a beot e easy el decision a di lak de take action. Me kid el rokui el ngar tiang a kumdasu e omdu el uasei ngera kot el beot el safe el action, e kede di diak de take action e di mengiil, di mengiil, di mengiil. Di kumtab el uasei as leaders, dirrek el kired el mo kerekikl el tabesul osenged el mo er a rubdois me a remekesai. E there's a lot of parents out there el lemangel a rengrir el diak el sal eou er a udoud, ng sorir a rengelekir a lobengterir er chelecha el taem. Ng mla mo merek a skuul e tirka el ngalek a chebuul el ngar er a ikrel Belau. They want, as any parent, e ng soad el obengterir a rengeleked er a ua ika kid el taem. Unless e ng mla mo ngodech a siukang er kid, me kede ousbech er a chesimer, le a ngeleked a longodech a chesimer, me kede uasei, ng diak a corona, me a lechub e kelel sebechem el corona, me ng diak bo msiseb er a blai. It doesn't work that way. Me ng, as a leader, I think e ng kired el diak dosaod er ngii er a udoud, me a let the professionals make that decision and try to, ng diak el 100 percent, ngka kid a Doctor Roberts, ng mla meketeklii, ng diak a chimo el tekoi el moruul er ngii el diak el 100 percent. But we can make sure at least 99 percent el mo er a ikel kurbab el sebeched e ng ngoititerir el mei. Ng diak a chad el di mo corona e mad. You don't drop dead of corona. Ke mo corona e mo er ngii a symptoms er kau e mo serious e mo er a hospital. Tirka el ngeleked a bai mesisiich a bedengir el sebechel el survive el ua tirke el millions of people el mla mo corona e survive. E se ta er a mistake er kid a domdasu e se ke di mo corona e mad. No. The millions of people a mla mo corona e survive er tiang. Mesisiich a bedengir. Me ng, if we can just listen to the professionals, if we can just listen el mo er a retoktang, maybe there's a way el sebeched el ngosuterir tirka el ngalek. Di I'm telling you, tia diak el kired el oba el mo sengkio el uaseng yes or no, ng tela el basent er a rechad er a Belau. Ngercheled as leaders el make those hard decisions sometimes. Kede mle, a NEC diak el blil, a NEC di ua ikid. Kede discuss er a bitang me a bitang. E ng di professional advice a mo guide er kid er a decision er kid. Se er a dolai er tirke el 10 el chad er a Taiwan el mei me ng dirrek el mlo ngar er ngii tia kid el teletael. But we proved el uasei a lsekum ng ngar er ngii a testing er a Taiwan, e kmeed er Belau el lmuut el quarantine el 2 weeks, that's another way ng sebeched el. Ng tirke el chad el ngar er a blirir el chad el diak a, not one of them a smecher. Not one of them a mla mo er a hospital el uasei ngak a mla er a ngerang, ngklel kuk ngodech e dimlak mdetect er a. So, What we're saying is, ng diak el klukuk, kid a sel mlo cheldecheduch e uaseng a 21 a kora kmal mereched, we agree. A mle professionals a se diak el April 21. Hal e doureor el obengkel a kabelment er a Guam, me a PIHOA, me a toktang, el tir a spell out er a process, e bai dochoit a ududed el quarantine er tirka el ngalek. E de make sure e te melatk at least two test. Me sel lengasech er a airline, el telkib el ngar er ngii a level of comfort er kid. Sei a beches el development el soad el otireklii. E mei er a Belau e kede lmuut el test er tir. The safest way for anybody here, I could just coast along. Diak a ultutelel domdasu a ikei. Ng di ngerecheled, ak kmal olengit er kemiu el uasei ngercheliu. Talk to the parents, talk to the students themselves. Kot el mekngit el feeling a om ngar er a ikrel Belau el uasei ka diak a sebechem el mo er a beluam. Diak a sebechem el mo join a rechad er a blim. Aika kid a kodall el di ngar er ngii er a bek el weekend, e betok a rechad el mle miss a kodallir a rechederir. Ng di kid a okmu er tir el uasei ng diak el ki di mo orreched el melai er kemiu el mei. Ng kmal mo ungil a process, e ki mo klou a rengmam e merekong e melai er kemiu el mei. Meanwhile, e kede oldurokl a udoud el mo er tir. Me ng let's discuss, e wait until te mla spell out er tia el process, el du professionals, uasei maybe we can do it together, e merekong e de, di sei kid e Speaker, NEC diak el split, me kid a diak de split. Kede dirk mesaod er tia el teletael el uasei ngera kot el ungil bo doiak ngii. Tia total national me a state leadership, kemiu el kuk governors me a speakers a dirrek el olta uldesuiu. El a diak el sebeched el di mereched el di smodii tiang me kede, aika el concern er kid a me de, bu, e kede continue, kede go back and forth. Sebeched el mo er a next el agenda, kuk lmuut el mei el mesang. Ka bo e Senator Clyde. Oi, President, kmal mesaul er a kmal ungil el cheldecheduch el kirel a tirka el ngeleked el ngar er a ikrel a beluu er a Belau. Ak di soak el mo lmuut el mo komakai el oker er a Minister el uase a lsekum ng ngar er ngii a chedad el ngar er a ikrel a beluu er a Belau e mla mo immune er tia el coronavirus, e kede ngar er ngii a kot, e ngar er ngii a possibility e ng a test el nguu el ousbech aika kid el beches el testing equipment, e sebechel show el negative. A lsekum ngka, me a ongerung a dirrek el uase a lsekum a ngeleked a kekerei el chad, mesisiich a bedengel, ngalek er a skuul, e ng sebechel oba tia el coronavirus e a resechel el bypass er tia el test er kid, a equipment er kid a oba. A kumdasu aika kid a dirrek el bebil er a ngar er a uldesuir a rechad er a Belau el uasei ng diak el show a symptoms, e mla mo immune, e mesisiich a bedengel, me ng sebechel bypass aika kid el test er kid a olab. Aike ng ngar er ngii a probability er ngii, a lsekum ng ngar er ngii tela el percent, e ng sebechel happen, e a chad a nguu el mei er a beluu er a Belau. Kmal ungil, kmal betok a ker, e di klou te meketeklii tia el COVID-19 a dirk little bit over 100 days. Me betok a question, betok a ikal unanswered. Me kede omes aika kid e meruul a ureor e ultuil er a rechad el ngar er a scientific community. Me ng aike el guidelines me a rokui el doruul a ultuil er a CDC me a WHO. Me ng alta ng betok a question a rechad el diak el sebechek el answer er a sils, you know, ak di beches ouchais me ng diak kudengei. Ng di aike el bla dekedmokl e bla doruul el mei er chelechang a bo el kuk bla sobecheklid er a chelsel a beluu. Me ng ak dirrek el oumera el mo dolemolem el meruul er tia kid el doruul er ngii, we'll be safe. Ng di ng sei kid el loruul er ngii a president, ng dirrek el kuk ngerachel. Me chelechang a ngerchelam er a hospital, a ki di remuul a blil a highway, e kldmokl el mong, kldmokl el mei, ng di kid el rokui a ki decide el mo doiak a ngerachel. Sei kid a klou a ultutelel. Kede ua last el ker er a COVID e kuk te move on el mo er a. Kmal mesaul er a techall e President, ngak a diak sal mesaod er a COVID le kumerang er a information el ngar er a Doctor Robert, ng di kede mesaod er tia el ua dirkak bo dometerekokl el uase a rengeleked a mo sebechir el mei me a lechub e ng diak, e a Minister a dilu el uase ng ngar er ngii a rekuk mla decide el di kiei. E ngak a knowing er a scholarship office, a llach a di omesterir a udoud a scholarship er a fall and spring. E le tirke kid el kuk ngeleked el ngar er a outside, let's say te ngar er a Guam e mechas sorir el mo melai a summer class el online, e ng sebechel. A kulengit el uase a appropriate el cheldellel tia kid el dengar er ngii a leadership, el see to it el uasei a kuk ngeso el mo el kirel a ua el kelir me a ngerang, ng di sei kid el techelir el mo melai a class while away from home, el bo do consider sei kid el scholarship a di fall and spring. E sel summer time a diak el sal ngar er ngii a scholarship, te blechoel oureor e kuk ngar er a. Di sei kid e President, kmal mesaul er a techall. Sulang e ungil suggestion, I think ng kired el continue el monitor a reasons er a rengalek a. Di delegate, ke bai mla dulii a ta er a point. Omesingd er a skuul a mla declare el uase they're not going to open on time. Ng mle uluuchais a rechad er a skuul el uase a kot e ng ngar er ngii a ikel mo open el di online. Ng diak mngar er a dorm, me a diak bo er a campus. Kede ngar er a blim me a ikel omngar er ngii. Ngar er ngii a ikel bebil el mo open el di freshmen a mong el ngar er a campus, ng di rest a diak. Ng kora hybrid a teletelel. Di oumesingd er a skuul er chelechang a ua el dirkak el oterkeklii, e di expect er a rechad el di mo online, me ng that complicates a situation el ng diak lodengei el uase omkiei er sel mo September e ng omuchel a skuul e ke ngar er a campus, a lechub e ke melemolem el di ngar er a whatever you are, e ngar er a online. Me ng dirrek el ua el kora lmuut el smisichii tia el dolekoi er ngii el uase the best place for them to be a ngar er a blirir, ngar er a Belau e online. Diak el ngar er a outside el kiei blirir a rechad me a ngodech el delengchokl el online. But I think e kede mo ask a rechad er a skuul me te meskid a update me sei. Me de turn attention er kid el kuk mo er a Minister Sadang, e di uchei er a debo er a debsaul el Sadang e di recognize er a tia el effort er a ua ikel bla lolekoi a speaker. I think e kede mla take a kmal oberaod el ngeso el diak di de address er a government, kede mla address er a private sector. So maybe outside, tourism is hurting, and at least ng ngar er ngii a kuk ngeso el ngosuterir a rechad as we go through this hard times. Me kom report el mei er a rebek el chad a ikakid el kuk bla mkedmokl el mei er chelechang. Me a mesaul e President, e mla medung a sus me ng di kuk ungil tutau me a rebek el chad e Speaker. Me kirem el me join er kemam el merous a udoud me kom mesa ikel smile er a rechad el sel bo el tuu el me melai a udoud me ak kmal oureng a suliu el kirel. Me a kot e President, e bai di kuk tia el techall e kureng a sulel a Olbiil el mlo sebeched el pass er tia kid el economic assistance er a COVID el 10-56. Soad el ouchais el uase a mla er a chelsel sel el budget a tia kid el COVID Relief Act a mla er ngii a ikel ngeso el mo er a national government el mlo balance er a budget er ngii. Ngar er ngii a ikel ngeso el mo er a state government, me a NGOs, me a private schools. Me a ikel bla debas e President a bla deruul a qualify er tir e mla check el mesterir. E sel ta er a mla er a chelsel tia kid el mlo ngeso el mo er a private sector, me kede mlo sebechem el sign er sel regulations er a last week er a Wednesday, me a first el payment er a check a mlo er a rechad el rokui el mlo qualify. Me ng di soak el ouchais el uase ng 213 el businesses a mle apply. E a more than 8,800 a employee el ngar er a under a ikakid el 213 el business. E aki mle qualify er a a more than 1,400 el chad a ngilai a check er tir er se er a Friday, e te melemolem el melai el mei er chelechang me sel Obra High School e te ngar sei. Chelecha el sils a ki mo qualify ikel siobai el affected er tia el COVID el diak el dimlak el ngar er a tourist industry. A hotel, me a tour operator, me aike ki mle kot el qualified, el aki mo er aike el ua beauty shop, small gift shops, aike kid el aki bo mreview e qualify el kirel. Dirrek el obengkel tia el regulation el dirrellii e ng a employer a kirel me file el on behalf er a employees. Di ikel siobai el mla decide el diak el sorir el open el di merekong bo lungil a economy, aki bo mo consent er tir a employee a directly me mo apply el mo qualify el kirel tia kid el program. Me ng okiu tia kid el program e kede milengii e delegate er a Ngeaur el mo three qualification er ngii. A kot e tirke el total unemployed el chad a mo melai er a $400 er a month, or ng $100 er a bi-weekly, a mei a weekly e diak a tax el deduct er ngii, te di mo melai er ngii el rokui. Tirke el employee el oureor el more than er a 50 hour, more than a 50% a di mo melai er a $100 er a month. E tirke el ngar er eou er a 50% a mo er sei kid el $200 a month el bo lolai er ngii. E a obengkel aike kid el direct el assistance el mo er a rebek el chad, aike kid el qualification er tir el mo melai a utility, me a sel loan er a bo de making available el mo through a development bank, me a lsekum ng diak el sebechir el kuk harau a tax er tir, e te make a request el mo defer a tax payment. Me a chelecha el taem e a rechedemam a melemolem el enroll a rechad el rokui el make sure e ng diak a siobai el bo dechitii, me a chad el kirel ngosuir tia el ngeso a diak el, me a enrollment a diak kim stop er ngii, e a lemei a ki di retroact er ngii el mo er sel May 1st, er se er a bo el effective tia el program. Ongerung e ng dirrek el di soak el ouchais el se ng ngar er ngii sel chimo er a program er a WIOA el available el mo er a rechad er Belau. Me ng tirke el rokui el chad er Belau a sebechir el qualify er aika el teblo el program. A di issue er kid er sei, se a lebo el qualify er tia el program el mo er ngii, e ng mo sebechel el ngosengesii me a lechub e ng tomellii a eligibility er ngii er a WIOA. Ng di ki mle confirm er a WIOA el uaseng tirke el kuk mla ngmai a ngeso el ngar er a 525 el chad er Belau er tia el program er kid, a ki di msubmit el mo er tir e te di mo minus aike el bla receive er ngii er a tia el program er kid e tir a melemolem. Me ng diak a chad er Belau el mei el kim turn down er ngii, a ki melemolem el assist er ngii. E olengit er tir el uasei bo meruul a babilngir er a WIOA me bo lsebechiu el mo melai a klou el ngeso a lsekum a program a mo roll er ngii, a Sepin a ngar tiang me sebechel mo ouchais aike kid el detail el kirel. Di aike kid e President, e a elii a ki mle meet el obengkel a Development Bank, me a ki meruul er a MOU el obengkel a Development Bank el mo er a se kid el loan el mo available el mo er a rechad er a siobai. E dirrek el di soak el ouchais a sel oureng a sulir a rechad er a Olbiil el mle authorize er kid el nguu sel $60 million el mo er tia el program er a private sector, me a mo fund er kid er a 2021 er a budget er kid. Sel loan a merael a cheldecheduch er ngii el dirkak el mengai a udoud el doba er chelecha el taem, me a cheldecheduch a merael er chelechang e a 2 o'clock a mo teleconference me a rechad er a ADB er aike el other requirements el lousbech me mo sebeched el expedite er tia el loan el dongu er a uchei er a July 31st, e se kid a kora target er kid. Di aike kid e President, e kora a lebo er ngii a ker me a ngel el kirel a tia el program, me ak bo lsebechek el onger. Okay. Me debsa tia el Josephine Ulengchong, me ng bai lebeskid a status er sel program, e ng aika ua le eru el medal a ngeso el mo er a rechad er Belau er chelechang. Ng tutau e President, kau me a Reklai, me a President er a Senate, me a Speaker, me a rokui el chad el ngar tiang. Mesulang e Minister of Finance. A program el ki mo ngetmokl er kemam el mo oltobed er ngii, a loltobed er ngii a beluu er a Merikel, el teblo el program, a one a lomekedong er ngii el uaseng Pandemic Unemployment Assistance, e a one a Federal Pandemic Unemployment Compensation. Aika el teblo el program a di diul ngar er ngii a llechul el teblong, e kmal kemanget a process el kiram el oltirakl er ngii le ki oltirakl a llechul a federal government. Aki dirk ngar er a training, a mle last el training a kim ngiluu er a elii, e aki liluut el chedecheduch er a tutau, e a kuleker el uaseng locha mo oingerang e ng mo sebecham el mei aika el ngeso, e te uasei ka hal e ki mo omes er ngii er chelecha el week. So hopefully e ng sebechir el ouchais er kid el uaseng e sel lemei tia el ngeso, e ng diak el di lemei e ki mo oltobed er ngii el ua minister. Ng kmal dirrek el dirk kemanget a ureor er a babier. Ng ngar er ngii sel ki mo mekedong er ngii el uaseng initial claim, a ki lmuut el oltobed er ngii el mo er a rechad, me a ngar er ngii a mo er a employers. E me a ungil e ng mla start a program er a Belau, me ng sebecham el di share a information el olab a minister me ng dirrek el ngosuir a process el telkib el mo expeditious. E ng locha mo sebechek el ouchais el uaseng ua ngerang a klungel a ngeso el olai er ngii a chimo el chad a lsekum ng qualified. A rokui el chad a sebechir el me apply, ng di ng diak a rokui el chad a qualified. A lsekum a chad a ududel a chengelakl er a 547 er a week, e ng mo diak el sebechel ngar tia el ngeso. Le sel lomekedong er ngii el uaseng weekly benefit amount er Belau a 397. E mo obengkel sel 600 el Federal Pandemic Unemployment Compensation. E tiang a tirke el chad el mo melai er ngii a tax. E kakerous a teletelel a kim qualify er a rechad, me ak kmal lolengit er a rechad er Belau el orremes er tia el program me bo lungil telkib el orrenges er ngii me ki bo merechereched el olengeseu er tir sel ki bo moruul a babilngir. A ngar er ngii a kakerous el sel lolekoi er ngii a minister, tirke el completely unemployed, me tirke el partially unemployed, me tirke el self-employed. E ngar er ngii a kakerous el teletelel a ki bo moltobed a udoud el mo er tir, me a le ng diak a rokui el chad a melai er sel 900 er a ta el sandei a lsekum te qualified. Ng ngar er ngii a calculation er a deduction er a ikel lsekum ke dirk oureor, e ng ngar er ngii a ki bo minus er ngii el mo uldimukl er sel ngeso er a government. Me se er a March 31st, e a President a mle sign er sel agreement, me sel 600 a ua el omuchel er a April. Ng di sel Pandemic Unemployment Assistance a omuchel er a February. El kakerous el temel a federal pandemic a stop er a July, e tia el pandemic unemployment a stop er a December 31st. Ng di ikakid a kora information el sebechek el meskemiu er chelecha el taem e a bai le ngar er ngii a ker e ak mo melasem el onger. Kom sulang. Josephine, a kumdasu a di soad a obeketeklii a se ng tiang meoud el process er a kuk di kid a rechad er Belau, a rechad er a Guam, me a rechad er ker a mla mo melai er tia el ngeso a lechub e ng eudel tia el rokir el program. Chelecha el taem e President, a rechad er a Guam a mla nguu a ududir el 250 el miliol. Tirke kuk betok el chad me ng di ng dirkak el start el process. A process a kmal kemanget el ngar er ngii a kmeed el eim el steps el deruul e ng mo sebeched el mechul tobed er a udoud. Me ng di ta el Guam er a chelsel aika el Pacific entities a mla nguu a babilngel a ududir. E a rest a dilu er kemam el uasei ki mengiil er chelecha el week. E ng di ng mo retroact. Uaisei, ng sel pandemic unemployment assistance a retroactive to February 2nd. Ng di federal pandemic a omuchel er a April el. So, in a way, ng retroactive to April. Tirke el mlo sebechir el mengeso er a government el melai er tia kid el udoud, a lsekum te dirrek el mo qualify er a eungel tia kid el program er kemiu, e te mo minus a ikel amount el bla lengai er a government. Ng uaisei. Ng ua el di a government at least a ngosuterir er a advance a ikal udoud, e ng di ng mo deductible er sel bo lolai er sei kid el kuk lukel a ngeso. Ng uaisei, ng mo deductible e diak el retroactive el mo er a national government. Ng di aki mharau er a ududiu. Ka bo, ka me de open a kirel a. Ka bo e floor leader. Sulang President, e ng dirrek el kmal mesaul a Minister of Finance me a Stephen, e Minister, a kora di oker er tiang el ng tia el llach. E ki mle ask er kau el me meet er a Senate e kede kmal mla dedu, e uchul me kede kora mlo mimokl el kongei er sel loan a uasei, aike el ngeso el mo er a rechad er a ngodech el beluu, a kede olengeseu el mo er a kombalii, e tir a ngmai kid sel bo el qualify, te ngmai kid el udoud e harau er a rechederir. Ak kora oker er sei kid el ngak a mlo er aika el stoang e te dirrek el corner er ngak a rechad er aika el stoang e kmal kesib a rengrir el uasei, kemiu ngera me kom mla tobed a udoud el mo er a rechad er a ngodech el beluu? E kemam a rechad er a Belau a dirrek el bla el cut a hours er kemam e dirkak ki menga ududam. Me aike kid a ke bai mla, kom mla bai mla create er a klou el confusion er a beluu el ng, especially kemam er a Olbiil, ngak a ulemdasu el uasei tia el ngeso a mo er a private sector, tir a mo sel bo el qualify er a loan, e te nguu sel loan e tir a take care er tirka el chederir el chad er a ngodech el beluu. Le ng aike el cheldecheduch er a uchelel a dolai el mei e kede uasei tirka el employees el mei a contract a between er a employee me a employer, ngike el owner er a kombalii. Me sel bo ltuu a government er a chelsel e sei kid e ng mo kuruul tia el agreement er tirka el teru el chad. Me ng sel mle ua el bla el kora mle assure er kemam a sei kid el mo er a kombalii, e a kombalii a take care er a rechederir. Ng di tia el blo mrellii er a over the weekend me ng bai mle raise a betok el question el mei er kemam el uasei kemiu ngera me kom melai a udoud, le meleng a udoud el mei el harau a rechad er a ngodech el beluu, kemam a rechad er a Belau a mekerang. Me a kumdasu el uasei ng kired el lmuut el mo meketeklii sel, e ngak a sel mle kengei er ngak el mo er sei kid el loan, a sei tia el loan a denguu el ngosuir a kombalii, me a kombalii a nguu el take care er a rechedal, e a uriul e ng mo pay back er tia el loan. Ng di chelecha el lsekum kede mla nguu el di merous er ngii er a rebek el chad e ng aika el olab el mo er aika el stoang me tirka dirrek el kmal mlo mekngit a rengrir, me sel debo longedecheduch er tir kede dirrek el mo diak kudengei el uasei kede mekera donger er tir. Me ak di kuk uasei er a kid di mo a dedu el lmuut el mo smiik a rolel, e ng di sei kid a mle understanding er ngak el uasei a ngeso el mo er a kombalii, a mo er a kombalii e tir a take care er a rechederir. E a ngeso el bo doltobed a mo er a rechad er a Belau. Di ua tia el ngeso el mo er a WIOA el uasei ng di eligible el mo er ngii a di chad er a Merikel, me a rechad er aika el territories, me a FAS states. Me aki kumdasu e sei kid a kora mle ngar er a understanding er ngak er a dengei er tia el llach. Ng di clear e floor leader, ka hal, ka bai de mesa tia el minister me. Saul e floor leader. Ng uaisei, tiang el ngeso a mo er a private sector. Mle a private sector se er a bo el apply, e mle apply el tirke el rokui el employee er tir el mle affected, me ng including er a rechad er a Belau. Me ng tir a mle, a uchul me aki uasei aki mle qualify er tir. Secondly, a uchul me dimlak ki mobile directly nguu el mesterir a private sector, te nguu el mo harau a bebil er a expense, a rechederir a mo choit. That's another one. Secondly, a uchul a udoud a mle direct el mo er ngike el chad, a denguu el mesa employer, e ng orrekedii el kmo ka balsam, me ng diak tia el ududem me a diak lenguu sei kid el chad. Me aki di el uasei, aki mo nguu el direct el te qualify el through er a employer, e a udoud a direct el mo er a employee, e a private sector a apply er sel loan el mo er a ikel other expenses el diak el ngar er tia kid el kuk payroll side er a side. E dirrek el uchul me aki di el uaisei, a rechad er a Belau me te included. Me a rokui el chad el mo qualify er tia el ua ikel dolekoi a mo ududir tia kid el program, e a lebo er a WIOA e ng kuk mo mekimed le te mo melai a klou el udoud e mo diak lolai er tia kid el. Me ng yes, remain el mo er a private sector, e ng di check a directly el mlo er a, ng dimlak kim qualify el through er a individual. Aki mle qualify el through er a employer a side er ngii me ng. Sei kid a kuk di ulemes er ngii el uasei ng mo process el beot a kim implement er ngii, le ngeso a mo er a rechad el mera el ousbech a ngeso. Ka bo e floor. Saul e Minister, ak di, a uchul me a kuker sei kid a sel ko a mo er a renguk er ngii a sei me aika el udoud el mo er a tirka el chad te mo pay back a ikel kombalii. E a bo el pay back e ng ua ngera sel kid el agreement er kemiu a mo sign er ngii me aika el kombalii le ng. Tia el di mirous a check el mo er tirka kid el chad el affected a ngak a ulemdasu el uasei, oi, ngak kede mo er a kombalii, a kombalii a take care er a rechederir. Sei kid a ng di tia el ua el government er kid a mla mo print aika el checks el ngar er a 1000 me a derengel el mo er a rechad er a ngodech el beluu, me sei kid a dirrek el mla create a klou el mondai er a beluu. Kemam a dirrek el mla mo mondai el mer kemam, le kemam a oltobed aika el udoud, kemam a appropriate aika el udoud. A uchul me ak uase sel mle understanding er kid a uase ng mo er a kombalii tir a take care er a rechederir. Me ak mesa el chelecha el mo saod a tekoi er a agreement, me a lsekum ng kongei a kombalii el uase oi, te mo take care er a rechederir, e ng kirel sign a agreement, ng di ng diak el kid a mo tmuu er a chelsel el mo harau er a rechederir. Sulang President. Sam el meketeklii sei. I guess a soad el meketeklii tiang a se ng diak a chad er a Belau el diak lolai a ududel e merekong e a chad er a ngodech el beluu a melai. It has to be clear. A rokui el chad er a Belau el mla er a private sector a melai er tia el udoud. Ngike el diak lolai er ngii a dirkak lebel apply. Tirke el rokui el di chelechang a ngii a intentionally ng diak lolai er ngii. Le ng tomdasu el uase aki mo er a WIOA, ng lmuut el klou el udoud, $900 a week. Tirke kid a kuk take a chance, diak el take a chance. Ng ua el willing el delay er a omelai er tir le te medengei el uase te mo nguu a klou el udoud, e diak a mo deduction er a government. Ngike kid a sepin el uase ng chelecha tirka el kuk kmal ousbech a udoud me te mla mei el mei aike el 100, sel bo lenguu sel klou el check er a WIOA e ng mo, te mo deduct er ngii. A di klou el meketeklii a tirke el mle corner er ngak e mesaod a dirrek el bla le cut a hours er tir. Kid a medengei el uase aika el private sector a 96 hours. Tir a mle cut a hours er tir, me te mlo mekesai a hours er tir, me ak mo er tir el uase ng kirel kemiu a lsekum ng ngar er ngii a babier er kemiu, kom ngmai el mo er a finance, me a kombalii er kemiu me ng dirrek el kirel mong. Me ng, a kumdasu aike kid a se ta er a issue, ng di tia el issue, tia el check el mlo er a rechad er a ngodech el beluu, kid a ulemdasu el uase ng mo er a kombalii, tir a harau er a rechederir. Sei kid a issue el tia el check el mo er a rechad er a ngodech el beluu el tuobed er a government er a beluu er a Belau me te olab, a mera el aika el stoang a dirrek el mla create a klou el mondai er a beluu. Well, hale de meketeklii so that it becomes clear. A uchul me ng dirrek a check el direct el mo er a kombalii, ng mla close aika el kombalii, me ng diak a kombalii el dolebo a udoud el omsterir. Te di employees er tir el mle rorael el diak a uchul me a rsel, me a uchul me ng kede uase ng diak el sebechel el mo er a kombalii. Betok a kombalii el mla close a shop. Totally close 100%. E a ongerachel er a kombalii, a lsekum a chad er a ngodech el beluu, ng mla ngmasech a skoki el merael. Tirke kid el chad er chelechang a diak el sebeched el uase kede mo udoud el mei msa kombalii, tir a mo pay er a rechederir, ng diak. Ng ngar er ngii a mla reduce a hours er tir, me te di oureor, like, sel lolekoi er ngii a minister. Di 50%, e ng di ng diak a ududel a kombalii el mo umer aike kid el another 50%. Me sel lebo el uaisei kid e ng kora betok el tekoi a bai di denguu tia el 50%, me a lechub e sei kid el kirel melai er ngii el chad el nguu el msang a employer me lak el create a mondai er a ngelsengesel a udoud er a kombalii e bo lak el bedudii ngka el chad er a Belau me a chad er a ngodech el beluu. But we knew from day one el uase a klou el issue a unemployment. A chad er a ngodech el beluu a bo lak loureor e ng diak a uchul a siungel a delengcheklel el ngar tiang. Me ng yes, kede olengeseu a kombalii er a loan, ng di a kombalii sel lemei a ta er a kot el consideration e kede otobed a udoud el ngosuir, sel uase ngak a dikea el sebechek el pay er a rechedakl me tirka kid el di, well, 100% unemployed or whatever amount. Me ng soad el di meketeklii el uase a most of these people a mla mo close a kombalii, me ng diak el sebeched el omsa kombalii. Sulang e President, ak dirrek el obengkel tia kid a uchul me ak dirrek el kilengei el uase dongeseklii sel udoud el mo er a Red Cross. A kumdasu el uase sei kid el Red Cross a sebechel el olengeseu a tirke kid el chad el mla mo metacherbesil er a delengchokl. Sebechir el remuul a rua aika el gift certificate e kmal mesterir me te olab el ngar er a stoang. A issue tia kid el mlo issue er tia el udoud el ngar er a check er a government el mo er a rechad er a ngodech el beluu, sei kid a kumdasu e telkib el kora mlo auanai er ngii le ngak a mle uldesuek a se ng mo er a kombalii, a kombalii a take care er a rechad. Di lsekum ng diak el take care er tir, ua ikei kid el mduk mla close a kombalii, e te chebuul a rechad, e ng kirir el mo er a Red Cross. Le kumdasu sei kid a sebechel el olengeseu er a remechebuul. A kulemdasu er sei kid a uchul me kede kilengei er sel udoud el mo er a Red Cross, e dirrek el neuiling el uase de lmuut el ongeseklii a lsekum mo ngesonges er tia el udoud a Red Cross el olengeseu a delengchokl. Me ng di sei kid a point el soak el dulii, e ngak a kmal dirk lmuut el oureng el uase ulekum kede lmuut el stop er tia kid el mo er a rechad er a ngodech el beluu, e bai nguu a ngeso el mo er a udoud me a Red Cross me ng tir a olengeseu er tir er a tekoi er a delengchokl. E ng a kabelment er kid a diak el, Ng diak a ududel a uchul me kede mla mereng a udoud el olengeseu er a kabelment er kid me a olengeseu er tirka el dikea urerir. Sei kid a point er ngak e President, mesulang. President. Diak, ng di soak a Minister of Finance el ochotii a support er kemiu a Minister se kuk kirel sel bingel a udoud, a kumdasu e ng ungil tekoi, ungil el omeruul el diak el base er a uase ke chad er a Belau, ke chad er a ngodech el beluu. Tirka el chad el mei er a Belau a pay tax, e kiei er a Belau, e involve er a economy er a beluu er a Belau. Me kede, ak uldubech er a sel uldesuel a Ministry of Finance e President el mle divide aika el mo uaisei kid a teletelel. E di dengai el mesterir a employer, e ng sebechir el orreked e a chad a diak lududel, e te chebuul. Kired el obes er tir el ngar sei kid. Oi, me sel bo el direct el mo er tir, especially el chelecha el taem el betok a unemployment, e ng kired el olengeseu er a rechad el tirka a ngar er ngii a uchul e te ngar er a Belau. Ng diak di longir bereb e beltuu. Me ng ak di kudos el eko er kau a House, kudos el eko er kau a Minister me a President sel division e. Sulang. Me di dirrek el di clear er ngii, Speaker, el uasei a 95% er aika el siobai a owned by Palauan. 95%. Di ikel meklou el hotel a owned by foreigners el ngar er a corporations. Aika el rokui el mekekerei el siobai a di kloklir a rechad er a Belau. Tia el doruul er ngii a help er ngka el chad er a Belau me ng mo diak el metutakl er a contract el ngar er ngii el between er ngii me ngka el employer el chad er a ngodech el beluu el ngii a employer el kirel. Sei a ta er a dirrek el me decision el make er ngii el uaseng me de help er a rechad er a Belau el employer er tirka kid el chad el. E dirrek el ki melemolem el uasei a tia el bla derellii a lengai aika el udoud el mesterir tirka kid el employee, e te merael el mo er aika el stoang el omechar a klalo el kuk help el spur er tia el economy er kid el kid a ngar er ngii el chelsel dirrek, me sei kid a kora mle ua el background er sei kid. E kede mlo loia er a regulations el uaseng mo melemalt el mo er a re employee, and the employer a apply on behalf er a employees, e a employee el soal open el melemolem el ngar er a siobai a mo melai er sei kid el loan el mo pay aike el other expense er ngii el diak el bo er a payroll er a. Sei a kora mle decision el really loia tia el regulations me kede implement. Okay, a bo e Senator Inao. Mesulang e Mister President, e ungil tutau e mesulang e Minister of Finance. Aki medengei el uasei aika meringel decision e kakerous a needs er a rechad me a economy er chelecha el taem a kmal kora chetituokel me aki kuk, ng sebecham el mesa sel uldesuem e appreciate er ngii. Ng di ki dirrek el kmal obengkel a beluu er sel kora rrau el reng er ngii. E ak mo address er sei Minister el oker el uasei, kmal techa el chad er Belau a qualified. Le ng tirke el kot el oumakit el olengeseu a delengcheklir a diak el straightforward el ngar tia el uasei te unemployed. Le ng diak a kmal employer er tir. At the same time, e Minister, e tirka kid el mla mo unemployed le ng dikea el sebechir el oumakit. E a dirrek el kora meringel er tir a locha fill out aike el babier. Me ak kmal olengit el uasei, kam ouchais el uasei ng kmal techa el chad a qualified sel doltirakl aika el regulations. E mekerang e lmuut el mo sebechir a betok el chad er Belau a mo melai er tia el ngeso. Me lak domes er a rechad er a ngodech el beluu el ousbech a ngeso er a kabelment, e kid a dekora omes el uasei ng obo ngak ngera me ng kuk diak el sebechel a ngeso el mei er ngak. Me ak di melekoi el uaisei le ng te ngar er ngii a rechad el kora diak a rolel a ngeso el mo er tir er chelecha el taem, e diak a techellel a makit el mo er tir. Me te dirrek el kmal ousbech a ngeso. Me ak olengit er sei kid el explanation. Saul e Senator Inabo. A kot e ng ua ikel bla dekadecheduch el uasei tiang a mo er a unemployed, me a lechub e te melemolem el oureor el ngar er a reduced hours el mo er a ngii di el chad. Chad er a Belau me a chad er a diak el chad er a Belau. Ng di ng kirel apply el mo through er a employer er ngii. A employer er ngii a qualify er ngii. Ongerung e ng ngar er ngii a obligation er a individual chad el tia kid el makit me a ngera el lsekum te ngar er ngii e te me apply, e dirrek el ua teletelel a WIOA el ngar er ngii a affidavit el me a lechub e ng te certify er ngii el uasei a kulemakit aika kid a mera el income er kemam, aki mo categorize er tir el ua ikel benefit el available. Me ak ua ikel kulekoi el uasei ng ki dirk mle ruul er tia el program a ki announce er ngii, me chelecha el taem a rechad a melemolem el merael me apply, including er a rechad er a omenged, me tirke el boat operator. A di bleketakl el blechoel el melekoi er ngii a se a lsekum kau a melai er a pension plan er kau me a SS er kau e ng ngar er a bo, e omekall a ert el ng extra income, a ki olengit el uasei ng diak komei e le ng kuk kesongs a udoud me ng kuk mo er tirke kid el chad el kuk ngar er ngii a, ng di ng mo er a rokui el chad er a Belau, including tirke kid el self-employed. E ng ngar er ngii a application sel ki bla mrellii el mo er a individual. Me tirke el orrenges er tiang a ki mo olengit er tir me a lemei me bo lsebeched el assist er a ngii di el chad er a Belau el ousbech a assistance. Ng di ua ikel dolekoi el uasei a tia el doruul er ngii a dirrek el ngar er ngii a sel program er a Merikel available me a lsebechir el bo sel ikel a Merikel a bo lemerek el bo er a tia el ikel a Belau el ng tiang a melemolem el mo December, o January 31st. Me kede melemolem a di kuchais el uasei a sel loan el mle authorize el dollar er ngii a dirkak el mengai. Ng ua me er chelechang a di remurt er a ngar er a 4 million, le sei a cash el bo er chelecha el taem. A uchul me aki di mle start el implement er tia kid el unemployment program. El oba sei kid el udoud e sei kid el kulekoi er ngii el uasei a ureor er chelechang a merael el melai er sei kid el flow loan el mo er sei kid el difference el ngar er a 16 million el mo er tia el program, me a mo er a 2021 el budget er kid el kid a kilengei el kirel. Yes, me a lsekum ng ngar er ngii a rechad el lmuut el call er kemiu el soal ousbech a assistance e mo er elii el mei er a obis er kemam me kim assist er ngii el mo fill a babier e rullii el mo sebechel el mo qualify. Kom sulang e Minister, di betok el telungalek er a Belau, betok a rechad el kiei er a chimo el blai. Ng diak el sebechem el di 100 dollar el ngosuir sel delengchokl. Ng diak el ua chad er a ngodech el beluu el di ngii el ta el ngar tiang me a lenguu a dart el kluk e ng locha enough el mechar a kelel me a ngar er ngii a telungalek me a te betok a rengalek el ngar sel delengchokl me ak kmal olengit e Minister el uasei el bo er ngii a ileakl el regulations el uasei ng mekerang tia el udoud a lolengeseu er a rechad er a Belau. Le ng a kumdasu e a mle moktek er a Olbiil er a Kelulau a sei, a rechad er a Belau a kired el olengeseu er tir el mo survive er tia kid el pandemic. Me ng ak medengei el uasei el aika kora di tabesul el regulations el bla mo tuobed el tabesul me a rechad el rokui. Di telungalek er a rechad er a Belau me a klou el telungalek me a lebebil a ng ngar er ngii a bebil a delengchokl el ikel retirement income a ikei a mesiou er sel delengchokl e dirk ngesonges. Me ng a uchul me ng te ngar er ngii a extra el udoud el omakit me a lechub e te omekall a ert a support a ikel family er tir e Minister me ak kmal olengit er a special consideration er kau el kirel sei. Sulang. Diak, mesulang e Senator Inabo, e ng kora ungil otor er ngii sel mdu el uasei a klou el delengchokl me a lebo el klou a udoud el mo er tir, ng di tia el ngeso el multebedii er a Olbiil er a Kelulau a dimlak losaod a meklungel a delengchokl. Ng di milsaod er a unemployment er a chimo el chad. Me a lsekum a chad a milsuk er a 3 el kluk, ng 4 el kluk, e ngke kid el chad a address er sel ududel el mlo er eou. Diak dedu el uasei kau a ongerachel er a 13 el chad er se kuk dimlak el moktek er a llach me a dimlak el bo el kirel uaisei. Me ng kora ungil otor er ngii, ng di diak el mandate er a llach me ng me lak deruul a expectation er a rechad el kmal mo er bab el chengelakl er a ikel omerirur er a llach. A ongerung e kede bai kmal ngeltengat er tia el CARE me a lechub e tia el ngeso er a Merikel el melemang el oeak a WIOA. Tia kid a bai di benefit er a rechad er a Belau e merekong. Ng diak a chad er a ngodech el beluu el mo melai er tia el ngeso er a Merikel. Ngke kid a Josephine el uasei a kom chad er a Belau e mqualify e ke mo melai er a $900 a week. That's a lot of money, el betok er kid a diak de make a $900 a week. Ng di kede ngeltengat el mo qualify el mong, e ng di te di chad er a Belau. Me chelecha el taem e tia el $100 el lolai er ngii a chad er a ngodech el beluu a kora klou e kede kora ngar er ngii sel uldesued el uasei ngera me ng di tabesul. Ng di ngike el chad er a Belau a kmal mo klou el duoseb e mo klou a lolai er ngii, ng di ng diak el lechudeng el llechul a Merikel a mo ngosuir ngike el chad. Me aika kid a kired el kaingeseu e dmak el meketakl el mo er a rechad. E ak dirrek el di mo dochelii el uasei, ulekum ng te chad er a ngodech el beluu a ngar er ngii a rolel e kede oldurokl er tir a skoki el tuobed er a Belau el mo er mei, e sel a mle kot el doruul er ngii. Le ng mla mo diak a ureor, me diak a uchul a delengcheklir er a Belau, me kede bai might as well e di ta el taem e dodurokl er tir el mong. Ng di ng close a border er kid. Close a border er a Huriping, close a border er a ikel bebil er a beluu, me ng diak a sebeched el oldurokl er tir el mong. Me kede mekerang? Kede mo er sel tekinged a rechad er a Belau el chubechub, e ngosuir a chad. E tia bo lungil economy, e ng chisel a beluu er a Belau el uasei a rechad er a Belau a mera el mle ungil take care a foreign laborers er tir. Dirrek el mo uchul a rechad a semeriar el me oureor er a Belau, le ng kede mlo omolt el uasei ng diak di kora di ousubes er a rechad me a lechub e bo de meterkakl er tir sel bla bo el ngar er ngii a kerior me a chelebuul er a beluu. Kid a dirrek el meruul aikang el omdasu er a chisel Belau me a future el techall er a remo siobai el uasei a Belau a mera el mle take care of their residents, non-citizens, e ng di kede mle take care er tir. Bebil er a debedebokl el tekoi el kuk diak di dengar er a amount er a udoud el tia el $100 a dirrek el kmal kekerei er a chad. Anybody. Ng di kede medengei el uasei ng ngar er ngii a rellii. Di a lsekum ng ngar er ngii a chad er a Belau el ousbech a ngeso, e mei er a finance, mei er a office a Josephine Ulengchong. Me le beketakl aika kid el tekoi, e a le qualify e kede ngosuir. Di diak a chad el qualify e dimlak lengai a ududel. Sei kid a. O, President, medengei el uasei te kmal betok a rechad er a Belau el mla retire e oumakit. Sel bla ledelii a Minister of Finance el uasei, ngka a mechas el oumakit e ngar er ngii a ngelekel el chad er a Bangladesh. E ng di ng mla mo diak a demand er a maketengel me ng mla mo diak el mo terau. Di ngke kid el chedal chad er a Bangladesh, ngke kid a sebechel el mo qualified er a, ng mla mo diak a ngodech el ududel ngka kid el mechas el omdoud er ngii, me ngke kid a sebechel el mo finance me ng nguu sel dart el kluk er a every week. Ng di ngka el mechas a diak el qualified er a program er kid er a Belau, e ngka a mesuk a Social Security me a pension plan. Me a ker a mo er a Josephine el uasei, ngka el mechas ng sebechel el mo qualify er a WIOA, e ngka a ulu siobai, el betok a remekekerei el ngelekel, a rubak er ngii me ng dirrek el mla retire, me tia el ududel ngii me a rubak er ngii er a SS me a pension a diak el enough. Me oldum te oumakit el kuk melechel a sesei er a ududir el kirel a siukang me a traditions er kid a rechad er a Belau. Ngka kid el mechas ng sebechel el diak el qualified er a program er kid er a Belau. Ng sebechel el mo qualify er a WIOA, ng sebechel el bong e te ngosuir el fill up a application er ngii el prove el uasei ngka a ulumakit el mo er ker er chelechang ng dikeang. Ka me mehensir sei kid er ng soad el melemolem er sei kid el klengar er ngii er a ngar er a mo el mei el diak di el ngii me a bechil, ng dirrek el mo er tirka el ngelekel el dirrek el mekekerei el ngar er a skuul, el diak el oureor me ng dirrek el tuobed er a high school, me tirka a dirk ousbech a ngeso. Me a le mesaul er a ungil ker e Senator Reklai. Ng di ua ikel btilul er a uchelel, ng ngar er ngii a qualification er a chad. Me ngka el mechas a lsekum ng oungalek e oungalek er a Bangladesh el meruul a makit, e ng kirel a ikel income er ngii el mei, e aki deduct, e sel lebo lochis el uaseng qualified, and then mo qualified, and then a lsebechek el di ngar tiang e kmo uaseng sebechel e ng ngar er ngii a rael el ki mo oeak ngii e ki qualify er a chad. Ng di sebechel el mei er a obis er kemam me ng register, E sel bechul temel a filing er a application, e aki oleker er tir, me a lechub a ki mo er a remuul e ng ngar er ngii a information el ki mo olab, e ouchais er tir el uasei, ng base er aike kid el information el ngilai el mei, e te qualified, me a lechub e ng diak el qualified. Mesulang. Di follow up er se, Josephine. Ng ngar er ngii a chad el ngar er a ua tia kid el situation, e kmedengei el kmo te kmal betok a rechad er a Belau el uaisei. El mla ekong e kom qualify er ngii? Senator, ng dirkak kim start el qualify er a rechad. Sel ledu er kemam a beluu er a Merikel el uasei tia kid a udoud el ikang me bo mstart el oltobed a ikel initial claims. And then e sei kid el taem e ki mo ouchais el uasei te qualified a lechub e ng diak. Meanwhile, e kede ousbech er a re volunteers el mo start el oltobed a udoud el mo er tirka el chad me sel lousbech me a uriul el qualify kung el reimbursement. Ng diak, ng locha ungiang, kede medung a last el msa floor leader e. Mesulang President, a kumdasu ak mla, sel mle mla er a uldesuek a blak delii, me ak dirrek el lmuut el soak el omermii sel point el kulekoi er ngii el uasei, kid a diak a ududed, me kede ngiluu a 10 million er a reserve fund el nguu el dochelii tia el budget er kid. E nguu a 10 million er sel 15 million el ngar er a ADB el mei el mo odelel a budget er a beluu er a Belau. E sel 4 million el ua de ngiluu el mo ua bo ledelel sel kuk tia el beches el loan el dolai er ngii, sei kid a mo source el mo er tia el relief. A uchul me ak milekoi er sel point a uasei, ng diak a ududed me kede mla loan a udoud el mei er tia el operation er a kabelment er kid, e mla oba tia kid el loan el dirrek el mla tmuu er a delongelel a contract er a employee me a employer. Sei kid a uchul me ak di point el di mle soak el meketeklii el uasei sei kid a kuk ngak a omdasu el uasei ng dimlak er kired el mo tmuu er a chelsel sei kid. Kede olengeseu a kombalii, me a lsekum ng diak e tirke el kuk tia el sebechir el olengeseu a dengai el mo er a Red Cross me tir a olengeseu er a tekoi er a chelebuul er a delengchokl. Ng di point me ak di dulii, e ng di mla meduch uldesuel a rebek el chad me ng dolemolem tirke el chad er a House el kmal oldubech er tia el longetmokl er ngii, ng di ngak a dirk oumera el uasei, kid a omes er a chelebulel a beluu er a Belau, me kede mo er a ikel kuk ngar er ngii er kid el olengeseu. Se di point e President el di soak el dulii, mesulang. A debo er a next el, ka debo er a Beouch, ka Beouch. Test. President, tia di ongit el mo er a Minister Sadang er a le kirel sel 180,000 el ngeso el mo er tirke el chedad el ngar er a Guam. Ak kulengit er ngii el uasei ka di mkora meketeklii a teletelel a otobedel sel ngeso el mo er tirke el chedad el ngar er sei. Le ak kurrenges er a cheldecheduch er chelecha el taem, e mla mo feel el uasei a rederrir me a redemerir me a rechad er a blirir tirke el chad el dul uasei te stranded er a Guam a soal mo er ngii a uldesuir el uasei tirka a problem stop er a skoki el mei, me a kabelment a mo ngerechelel take care er a expense er tir. Sei kid a ungil a bo leblektak el mo er a rebek el chad. Sei kid a ongit e kom sulang. Saul e Beouch, uaisei sel assistance el 180,000 el oltobedii a rechad er a Olbiil el mo er tirka kid el stranded el ngeleked. Aki mo er a tirke kid el ngalek el stranded me aki oureor el obengkel a ikel embassies er kid el mesterir a udoud e tir a olab el harau a hotel er tirke kid el ngalek me a stipend er a kelir el $25 er a day el di merekong bo lsebechir el mei. Tirke el kuk chad er a Belau el kuk kiei el obengterir a rechederir el stranded, a dirrek el communicate el obengterir tirke kid el liaison officer er kid, e sebechir el mo mesterir a ngeso. Ng di diak el bo er a rokui el chad er a Belau el kuk diak el stranded e sorir el mo melai tia el ngeso. Okay, sei kid, a kumdasu e ng mla mo enough a discussion er kid er tia el kuk economic A bai di klou a ultutelel el dolechesuar el uase a kabelment er a Belau el oeak a action er a Olbiil er a Kelulau a mla provide er a relief, COVID relief effort el mo er a rechad er a Belau, me a rediak el chad er a Belau. We'll continue to try and support as much as we can. Dirrek el di soak el meketeklii el mer kid a se a ngeso el mo er a siobai el kora lmuut el omekerokl er ngii me a lechub e ng keep it alive, a lmuut el kmal kakar a klou el udoud er tia el, for now, e tia el ngeso el mo er a siobai a mera er ngii a di take care tirka el unemployed el chederir. E sel bo dosaod a mo bail out me a lechub e kede resurrect aika el siobai, it's a lot, lot more expensive than you can imagine. Tia kid a bai sebeched el kuk afford er ngii el make sure e ng diak a kojiki, me a diak a chad el kora di kiei er a bkul a rael. And I think that's a Christian way of doing things, oltirakl a siukang er kid. Ka mdu a last el comment e de bo er a next, Tilmai. Saul e President, Minister, tia kora mo related el mo er sel tekingel a Beouch, kora mle di hesitate el oker er ngii, ng di mungil bai mla ker a rubak me ng kora mla mo sebechek. Ng kuk ngar er ngii a parents me a rekuk di chad el involve er a rechad el ngeleked el kuk mlo er a ukeruul er a metengel a Hawaii. E ngar er ngii a mechas el uludengua el mer ngak er a elii el uasei, ng techa el minister a bo kcall er ngii, e ng kora ouchais er ngak el uasei a ngeso el mo er a rengelekam el ngar er a, tirke el mla mo el smecher el ngar er sei, ng dirrek el mo er ngii a ngeso el mo er tir, me a lechub e ng diak. Me ngike el kora sebechel el answer er ngak er kemiu el minister, please, thank you. Uaisei, tirke el ngar er a medical referral ngar er a Hawaii me a Huriping, a assistance a mo er tir el deruul er a ikel obis er kid el ngar er ngii, me aki oureor el obengterir a re consulate er kid el make sure e te ki address a kid el financial assistance el mo er tir. Mesulang e President, e ak di, e Minister a State, kau me a Minister Soalablai, le ng tekoi er a rengalek er a skuul, tirke el ngar er a skuul er a Taiwan el ngar er a scholarship er a Belau, ngar er ngii tirke el ngar er a scholarship el mo udoud me tirke el loan scholarship. E le tirke el loan scholarship a kirir el mo merek er a skuul er chelecha el mei. E kirir el return. Le te kirel ngilai a loan e ngar er a skuul, e sel loan a mo merek er chelecha el mei, e kirir el return el mer Belau, e kuk ngar er Belau el mo September, oureor el mo September, e kuk apply a loan el base er a mle grade er tir. E le tirke el ngalek ng diak mkora mla mer a attention er kemiu el uaseng, e Minister, el uaseng ngar er ngii a udoud el mo er tir el take care er tir up till September, a lsekum diak el mei el ngar er a Taiwan, e di ngar er a Taiwan. Ng diak el kora mla mo er a attention er kemiu e chelecha el Monday e te mo merek el ngar er a skuul. E sel udoud el lola er ngii a di chelecha el Monday e ng mo merek. Sulang e Senate President, including er chelecha tirke el ngar er a scholarship er a PNSB a mo merek er a skuul er a mid June. E mo merek e sebechir el ngar er sei a apply according to a rechad er a scholarship, sebechir el apply. Me te sebechir el ngar er sei a apply or te mei, e ng di lsekum te ngar er sel mo beginning er a skuul er a August, according to PNSB, e te sebechir el apply el lmuut el, e te ngar er a skuul me te continue er a scholarship. Di lsekum ng tia kid el COVID, then we have to consider sel uaseng maybe they will have to be included, a lsekum ng diak a sebechir el mei e diak a sebechir a ngodech el udoud el mo er tir. Ng diak a question a uasei, ng ngar er ngii a, kom mla mekerang er tir a lsekum te mo merek er chelecha el mei e kirir el return. Ng di ng diak el sebechir el return, me ng ngar er ngii a udoud el bla mkora prepare el kirir, ng mekerang, mo ngesonges er tia el udoud, ng diak? Ng di, el a sei kid e Senate President, aki mo oureor el kirel, ng dirkak a request, dirkak el kim inform er a PNSB el uasei tirka te mo merek oingerang me ng ua ngera kuk klsel a temir. Me a lsekum te return el mei according to PNSB le te ngar er a eungel, e aki kuk mo consider sei kid el teletael el uasei me mekerang a bo dolengeseu er tir el okiu a tekoi er a udoud. Okay. Again, sel final point a se, everything is fluid. Ng diak a kmal, almost like every week e ng kuk ngar er ngii a developing situation. Me kede blechoel di adjust e mengedmokl er kid el kirel, e continue er tia kid el cheldecheduch er a uaseng mekera e kede safely, e ngoititerir a rengeleked el mei, le ng diak el bo lak a kumdasu e ng every week el di lorael a expense er a betok el tekoi el kirel. Diak mla mo merek, unless e ng mla ngar er ngii a beches el tekoi el dirkak mdelii, e kuk te move on. A da kabong e. Kabong. Mesulang er tia el President e mo subes, kede kadecheduch e ngak a lotkii, e kora ringesii er a discussion. A kulemes aika el babier el lurrous a rengalek e ng kmal ungil e sel domes er a toward er a end, e ng ngar er ngii a report el mla er a embassy er kid er a Huriping. E tia el report a kmal ungil el meketeklii a situation er a retelolem el chedad el ngar er a Huriping el dirrek el stranded. E President, a ldi ungil e kulengit el kmo el uase a list el sebechel el list el ua teletelel tia kid el mekedmokl el mo er tirka kid el stranded el ngeleked el ngar er a bek el bedengel a beluu, Guam, Hawaii, ngike el tang. El mei me ng at least e bo dekaudengei el uase te rua tang, me aike el conditions er tir e de make sure e de kaingeseu el help er tir. A students el ngar er a Taiwan me a all over the place. Me a ldi ungil e sel list el mekedmokl e President bo dekaingeseu. E? Sulang. Ia, me a ungil. Bo el uaisei e dolengit e Minister er a State me ng kora update er a list er kid e besterir tirka. Di general information a Huriping a lockdown, e ng diak a soiseb me a diak a tuobed me ng dirrek el kired el prepare el assist er sel obis er kid el ngar er a Huriping. With this, e de bo er sel ngar er a item 5 er a agenda er kid, e tiang a bla de transmit er sel official babilngel a kabelment er a Merikel, el ua ldi louchais er a beluu er a Belau el uasei a kabelment er a Merikel a mla kudmeklii a team er ngii, e nguu a Assistant Secretary er a Interior, Domenech, me a mle former ambassador el mo er a Marshall Islands, I believe, el mo head er sel delegation er a cheldecheduch el kirel a compact. Me ng mermang er a attention er kid me a discussion er kid. Le se kid a obengkel sel babier a lmuut el email er a obis er a embassy er kid, el lmuut el follow up el uasei ng ngera response er a Belau el kirel tia el Merikel a mla mo kldmokl. Osisiu el taem e ng diak di el Belau a dirrek el ullengit er a mereched el techall er a cheldecheduch, ng FSM me a Marshall. Me ng soad el mengeteklii el uasei kid a diak bo dedak kid me tir e dongedecheduch er a Merikel. Ng di a ongtir aika el kldei el beluu a di diu el mo merek a compact er kid er a 2024 me a 2025, I believe. Me a Merikel a kuk mla oterkeklii a intent er ngii el uasei ng somam el mechelii a cheldecheduch. When it will finish, a diak dodengei, di guideline a uasei ng sorir el submit er ngii el mo er a Congress er a by next year, er a January regular session er tir. Kede kora mla ta el de touch base, e ng di sel uldasu a uasei ng kid a mlo 9 years el dimlak denguu a desang a otutel a Compact 2 el milkedmokl er a administration er a Toribiong el mle sign er ngii, e dimlak a ta el bo lmutaut el mo er se er a kid el ngar er a ongeteruich el government a mla soiseb. Me ng bleketakl a ongtil a beluu er a Belau el uasei ng diak desoad el lmuut el mo delay, me ng the sooner e kede conclude er a cheldecheduch, e bo lsebechel a Belau el kuk oeak a process er ngii e kongei, me a Merikel el kuk loeak a process er ngii e kongei. So with all that, cheldecheduch el me lmuut er chelechang e ng telkib el kora chetituokel a di de bla dengai a hensi er a Merikel e di de silent el ua chelecha el me lmuut er chelecha el sils. Me a uldasu a Senate President, kau me a Speaker, a se at the very least e douchelii a respond el mo er tia el babier el uase kom kmal mesaul, e a Belau a dirrek el mechelii a cheldecheduch el obtiterir a sel Compact Advisory Group el ngar er ngii a rumtechei er a Olbiil er a Kelulau, me a re governors, me a rubekul Belau, me a omtechei state government, me a Chamber of Commerce. Uchelii a cheldecheduch el kot el kired el mengedmokl er ngii a kudmokl a documents me a information me a history er aika el kuk mla mo merek el 15 years. E merekong e dochelii sei kid, e a reality er chelecha el taem el dengar er a chelsel a COVID me a dirrek el di medechel a sel buil e ng mo merek tia el ongeteruich el government, a dirrek el diak el desal el uaseng blood harassment el bo de conclude er tia el, to tell you the truth. Ng di ng locha sebeched el mechelii e kuk mesa techall a next el government me ng mo conclude er ngii. Ng di to simply remain silent e kede kuk mla tomellii a tekoi el dulekoi er ngii el uasei a Belau a soal a mereched el cheldecheduch. Me ng, yes, a Merikel a mla appoint a rechederir, e mla ask er, respond er kid, e we need to respond appropriately. Tia kid a ongeru el email el mla mei, that's the responsible thing to do. Ka bo e Delegate. Sulang er a techall e President. President, a kumes er tia el babier. E tia kid el cheldecheduch me a negotiation el dolatk el mo meruul er ngii kid me a Merikel. Ng ngar er ngii a techelled el kora mo entertain a beches el uldasu el ngii a, let's say, ng soad el melechel er ngii. For example, a ngar er a mong er sel detetii e kim ngar er a skuul e aki melai el ua a national direct loan me a state, aike el uaseng state loans, direct loans me a indirect loans. Ng di se er a bo de compact, e aike el mlo diak e di mlo chimo el Pell Grant a aki mo melai er ngii er a financial aid. Tia kid el teletael el kusaod er ngii a ng sebeched el bo entertain er ngii tia kid el kuk negotiation er kid, a dang ua ngera a de expect er ngii? Sulang. Ungil ker, since tia el cheldecheduch er a ua bo longedei el cheldecheduch er a compact a di ngar sel financial section er a compact. E ng diak a tilechal molekoi er ngii a sebechel soiseb me a ngii di el beches el uldasu. In fact, e Delegate, e ng kora kede uase kede ngar er a eltel a COVID. Me ng, in a way, ng dirrek el kora ungil a sel fact el uase a Belau er chelechang a kmal belechesuar a ringel er a keizai, me a ringel er a omesiungel a government, me a ringel er a omesiungel a siobai. Ng betok aike el tang el di mla, imam a deng kora diak dosaod el kirel, e ng di a sebeched el osiseb er a chelsel. For example, ng ngar er ngii sel obis er a OPIC, Overseas Private Investment Corporation er a Merikel. Se meketeketang el kora diak de eligible er ngii, me ng, I mean, kede meketeketang el de eligible e diak a cheldecheduch el ua lorumelii a Merikel. Me chelecha el sils e ng diak a kmal investment er a private sector er a Merikel el ngar er a domes er ngii. Aika el investment el ngar er a Belau a investment er a Siabal, me a Korea, me a Taiwan, me a Sina. Me ng sei kid a dirrek el soad el melisiich er ngii er a next el cheldecheduch el uase ng diak di el udoud el mo meskau a government. Invest er a private sector. Make sure e ng ngar er ngii aike el obis er kemiu el msa insurance a siobai er a Merikel me ng mo klou a rengul me invest er a ua Belau. Le lungil a economy er a Belau me ng dirrek el ungil a private sector me a ua ikei kid a bebil er a ngeso el me a lechub e ng beches el tekoi el mo soiseb er a chelsel tiang. E kid tia el ngar er a COVID, me ng dirrek el mo ta er a dekaingeseu er ngii el bek el chad a uase tia el GDP er kid el mla ngoikid el mo make a over 12,000 average el chad er mla ngoikid Belau el mo high income country. Me ng betok a ngeso er chelecha el dolai el loan, soft loan, e ng di lola Marshall me a FSM e ng grant. Le te dirk ngar er sel classification er a least developing country, e kid a kuk mla mo ngar er a high income country. El aike kid a dirrek el kirel el mo soiseb er tia el cheldecheduch el uase a Belau a di chimo el typhoon me a lechub e ng di chimo el COVID, e kede di okngemed aika el progress er kid me a mla reserve er kid me a ngerang, me a ngii diak, sel bo lemerek tia el COVID e ng diak el kired el ngar er a ranking er a high income country. Kede ua de start er a day one. Me aike kid el reality a dirrek el kirel somehow ng mo soiseb er a telbiil, me a lechub e kede olengit er a Merikel el mo mengedecheduch a rua Asian Development Bank me a World Bank el uase aika mekekerei el beluu me ng kom classify er ngii el mla mo ungil a economy er ngii, ng di sel bo er ngii a ua aika kid el kerior, e mousubes a loan er tir. Increase a techall er a ngeso el mo er tir le ng we know what's happening er chelecha el sils. Me ng tia el environment er chelechang a ua el dirrek el kora ngosuid, ng di kede mechelii a cheldecheduch e continue el oureor el obengkel a next el government. Se er a 2008, kuk mle last year a administration er a Remengesau er sel taem, ngak me a a chin. E ng kede dirrek el mle mekngerchelii a Billy Kuartei me ngii a mlo chairman er sei kid el ua el kora transition. Me a biggest el contribution er tir a mle ngilai aika kid el kora information me a data el mei el me mechelii a cheldecheduch. E ngii a kuk mle Senator Koshiba a mlo ambassador, e mle mlo chair a cheldecheduch me ng dimlak el go through step one. Te kuk di mlo nguu sel ngar er a negotiating level e conclude er a cheldecheduch er a Hawaii el sign er ngii a President Toribiong. Me sei kid el teletael a dirrek el sebechel ngar er a ua tia kid. Kede mechelii tia el ureor e research, e tobed a information me a data, collect aike el sorir a rechad er a Belau el bo el part er a cheldecheduch. Ng di most likely a next el government a kuk mo sign off aike el final thing el tir a mo ua sei aika kid. Di anyway, kede di osisiu el chad. E betok er kemiu a lmuut el mei er a next el government a ongeteruich me a tang, me ng ungil omechelii tia el ureor er kemiu me ng bo el beot er kemiu a. Kuk di kemam a diak ki mei, kemiu a betok er kemiu a mei. Di ureor a kirel somehow e kede mechelii. Ka bo e Governor Tmewang. Ungil sueleb el mo er kau me a Reklai. Reklai, aki mla sueleb el kemeu el oked er a suelebed. Tia kid a kora ongtik el kirel a beluu er a Irrai el uasei a lsekum ng mechar er ngii a omesaod er a compact, e dirrek el bo lemesaod sel base er a resoldau el ngar er a Irrai me ki bo modengei el uasei ng ua ngera a delecherul. Me a lsekum ng kora ungil a delecherul, e aike el kuk mo ruebet el rebet er a Irrai. E aki meketeketang el omekar ngka el kerbou e tir a ometatur er Oreor. Sulang. O, ng diak, ng ungil, a diak el kora mesaod a tut me a ngerang, ng di kirel, a kirel dirrek el mo part er a, diak di el Irrai, me a bebil er aika el ua el so-called, ngera sel term el dousbech er ngii, exclusive use me a mutual, ngera sel de, eh? O, joint use, diak el mutual, joint use. Aike me ng dirrek el ungil kirel mo part er a discussion er a se ng ngera kuk sebechel a military el lodars me a lechub e ng kudmokl in kind, a lechub e ng oleng. I think point a se ng everything is open on the table, me ng ngerecheled el locha el agenda er a table e mo cheldecheduch e. Di Governor Tmewang, alii a health er a rechad er a Irrai a uchul me ng kmal ungil a civic action team a dirrek el kmal meses el omes er kemiu. O, free movie, free medical check-up. A bo, e Senator Inabo. Sulang e Mister President, ak di soak el comment el kmo uasei, sel domes er a GDP er kid er chelechang ng merael el mo er eou. Maybe 250 million el lmuut el, soak el dongei sel drop el tela 20%, 30%. Me at the same time, e kede di meleng a udoud me kede mo omes er a debt distress er kid. Me a kumdasu e a economy er kid a kired el project el uasei kede hit er a bottom er a el ua ngera teletelel e mekerang a deruul el grow er ngii el me ua el all time. Me a kumdasu e sei kid a klou el ultutelel el bo el part er a package er a uasei ngerang a mo economic solution el olengeseu er kid el lmuut el recover from this pandemic distress. E dirrek el diak dodengei el uasei ng ua ngera klemengetel tia el pandemic distress. 1 year, and 2 years, and 3 years, and 5 years. Me ng ak di olengit el uasei lak el kora mo premature a osenged el kirel a uasei ng kmal ua ngera el ngeso a kired el olengit er a beluu er a Merikel, especially a ikel el kora grants me a assistance me a technical assistance el tir a mla olengeseu er kid er a all these years el kora build er a keizai er kid. Me a kumdasu a kot el klou el ultutelel el issue el kid a mo face er ngii er tia kid el mo renegotiate er sel financial package er a compact, a economic recovery er kid me. Ak di olengit el uasei, ng locha mera el ungil duchelii a ureor me de bo el betok a uldasu el mo er a chelsel seikid el economic recovery el kora mo strategy er kid el uasei kede omuchel er ker e ua ngera a teletelel a de continue el mo er a next. Sulang e Mister President, ak di soak el bring that up. Yeah, me a ungil point, Senator Inabo, kmal, I think that's the key. Ng ngar er ngii, ke bai mla mekelkak er a ta er a dirrek el mo odedaol, e ungil mo odedaol a sel requirement er a compact el uasei a ududel Belau el rokir a kirel di mo ngar er a US stock market. Se ungil, ng di dirrek el ta er a bla el advice er kid a economist, a se bebil er a taem e a stock market er a Asia, a lechub e ng stock market er a Europe, a bai doing well er a rolel a omengereker er aika el udoud. Me ng dirrek el kirel mo er ngii a some kind of flexibility el sebechel a money managers er kid el omes aike kid el techellel a ungil merael el kombalii er a Europe me a lechub e ng ngar er a Asia. E dirrek el mo bebil er a ududed el move around, le sel kuk di de ngar er a Merikel er chelechang e kid tia el mla merechesuar. Ng kede mla drop el with, we live and die with the US stock market performance. Diak sel flexibility er kid el kuk kora mesa a balance er a bebil er a money markets. Me ng di a economic consideration er kid a klungiolel a Senator Inabo a se el ngar er ngii a representation er a Olbiil me a chamber me a governors me a dodektak aika kid el rokui el issue el ngosuir tia kid el committee me le compile el list. E make sure a rokui el sorir a rebek el chad el ngar er a chelsel tia el listing. Diak di limited el mo er a Minister of Finance me a lechub e ng tang. A bo, Madam Kanai. Test. Me a ungil tutau e Reklai me a President me a rebek el chad. President, tiang a kora mle mo dua governor er kemam el mle ulebes el ouchais. Ng di ng kora di soak el di share el uasei a dirrek el ta er a kmal ungil leverage er kid el sebeched el oba el mengedecheduch er a beluu er a Merikel. Le a beluu er a, ngar er ngii a chetemel a beluu er a Merikel el ngar er a beluu er a Irrai. Sel ngar er ngii a embassy er ngii er chelechang. Sel ulecherarem me ng kloklel a embassy. Sei kid a dirrek el kora sebechel el kora mo ngosukid, ng kora leverage er kid el kora mo olengit a betok el opportunities el mei er a beluad. Me kora di soak el share sei kid e me le kora mo medengei a rebek el chad el uasei ngar er ngii a chetemel a beluu er a Merikel el ngar er a beluu er a Irrai. Good point, mesulang. Kom mla osisebii a Merikel er a chelsel a blai me ng a kumdasu e ng diak el sebechel di mla tebuu er a tuangel me ng. Ngka el Reklai a mla open er a kelel e Governor Siska. Kele sebechel el kora di quickly bless aika el keled e dousueleb e di debo er sel last er a agenda er kid. Bo de telekl e omtechei er kid. O Dios el Demam el ngar er a bab el uas, aki lmuut el mei er medam er chelecha el sueleb e kmal di lmuut el mereng a sulem. Di mereng a sulem e Chedam el kirel a klechubechub er kau, kirel a budech el kau a oba lomeskemam. Mle betok a ikel kim ulsaod er chelecha el tutau el mei er chelecha el sueleb, e medengei e Chedam el uase kau a mla er a delongelam e ulemeskemam a uldasu. A lebebil er a taem e Chedam e aki kuk mo kakerous a uldesuam, e ng di ki medengei el uase sel lorael a taem el mong e a uriul el bo el merek tia el discussion, e aki medengei el uase kau a mo oterekeklii sel mo ungil el kirel a belumam. Me aki kmal di mereng a sulem e Chedam e lmuut el olengit me molemolem el obengkemam el mo er a ulebongel e mo meskemam sel mo ungil el kirel a belumam. Mo obengkel a daitorio er kemam, dirrek el mo obengterir a rokui el mengeteklam me a rubekul Belau, e mngesukemam e Chedam el mo oba ta el tekoi er a ikel rokui el ki moruul, el kau a mo oterekeklii el kiram. Me aki mei er medam e kmal odengesau, E dirrek e chedam el chelebangel a sesei el kall, me aki olengit er kau me bo lsebechem el kaumekngeltengat, bo lsebechel el mo klisichel a bedengam, e ki mo melemolem el meruul a ureram el mo er a ulebengelel chelecha el sils. Me aki lmuut el olengit a klengeltengat er kau el mer kemam, a daitorio, me a re ministers, me a rubekul Belau, me a re governors, me a rokui el senators, me a re delegates, e kmal olengit aika el ongtimam el ngar er a ngklel a Chedaol e Mekreos el Ngelekem el Jesus el Osobelam. Amen. Mesaul e Governor Ngatpang Siska. Ida Reklai a mla open er a suelebel, me aika kora di mesesei el tit, e sei kid a Senate President, kau me a Speaker, ng kora kede mla remenges a tekingir a rebek el chad el kora uaseng ng diak a ngera el metemall a de move forward on this, e kuk de respond appropriately el mo er a Merikel. E kid a continue el touch base el bek el chad el kirel aika a progress er tia el tekoi. With that, e de bo er a sel next item 6, e sei ua uchelel a discussion er a kora mla tuobed el uldasu er a rebetok el chad el kirel a 4-day week consideration er a working day er a government me a state. Di quickly, a biggest el justification er tia el 4-day weekend a kirel a kora food security er kid a rechad er Belau el uaseng kelel a ta er a klungiolel tia el COVID a locha mla omeklatk er kid el bek el chad el uaseng ng ngar er ngii a dirrek el meklou a ultutelel siungel a delengchokl el klengar er kid el kired el mo omau me ng diak el kuk di el omengerker e belkong, kirel dirrek el ngar er ngii a quality family time, e dirrek el quality social activity, me a lechub e ng family activity, el ngosuir a family er a tekoi er a delengchokl, me a tekoi er a kerruul, me a tekoi er a food security, a ochelir a rengeleked. Of course, a 4-day work week a diak el belkul a se ng minus a 40 hours a ududel a chad, ng simply means e kede oureor el 40 hours er a 2 weeks, 80 hours er a, diak, 80 hours er a 2 weeks, and the time in er a chad a di up to Friday, up to Thursday. If you recall, a Olbiil er a Kelulau a kildmeklii sel kot el kemanget el weekend er a chelsel a ta el rak, sel Thanksgiving Friday. E kede mle consider sel Thanksgiving er a ongeuang, e family day er a Friday, e weekend me ng kede kora belechesuar a bek el planning er chelechang er a families, er chelechang a blechoel kora target a reunion er tir me a kleblilir me a family outings er seikid el kemanget el weekend. Chelecha el dengar er a chelsel a COVID e ng tia kid a kora ta er a uldasu el ngar er medad me a lsebechel el kora melitai er ngii el mong e mei, me a lengar er ngii a merit er ngii e de otutii. Ng ngar er ngii a chimo el state er a Belau el mla otutii, Ngeremlengui, 4-day week. No? Me aisei e delegate, e. Ka bo e delegate. Oi, sulang el President, e ng di tia kid el kora llechukl er tia el uase kede mo create er a working group el kora put it together me a omeskau el recommendation me a di mla medal e loia a ngklel a Governor er a Ngeremlengui me a Speaker, President, le ng a Ngeremlengui a mla omuchel er tiang, ng di ng ngar er ngii a condition er sel ulengull el sils. A lak el weekend Friday. Ng ngar er ngii a condition el uase kom, a rechad a sebechir el mo er a chei me a remeruul a sers. Kora ikel food security. A dirrek el ta er a kudengelii a beluu er a Ngardmau el di tia, Ngardmau a rokui el whole week el di ngar er a blirir e oureor. A dirrek el mo kora terellii tia, dirrek el bo el part er a recommendation er tir. E ikakid a kuk di soak el mechais e ke mesulang a techall. Senator Sengebau, please. Ng sebeched el olengit er a Governor er a Ngeremlengui me bo el kora ouchais el uasei, seikid el plan that's been in place, e mekera om implement er ngii, e monitor er ngii, e enforcement er ngii, a kora di soak el. So how are you making sure el uasei a rechad er a beluu a oltaut er ngii? Me mesulang e Senator. Kede otobedii a tekoi el mo er a rechad el melebedebek el uasei kede kmal ua di mo komakai er a taem, me kede di meselsel e ng kuk mocha Friday, a Sabadong, Sunday, e ng di ngar er ngii a chelsang el kuk bo dechelebangel. E me aki di ultirakl er seikid el directive el tilobed er a MOH el uasei ng kired el mengelakl er kid e mo diak el sal ngar er a meklou el seked me a mengelakl er kid er a activity. Me seikid a mle uldasu el uasei a state a kuk el di le bo er a 4 days, me seikid el ongeim el ureor, e a rechad el kuk el ngar er ngii a temir me a techellir el omekerokl a sers me a mesei, me a dirrek el spend a taem er a blai el meruul a ureor. Me chelecha el taem e ng diak el di osenged a ngar er a beluu, e kmal mla mekerokl a mesei. Me a rechad a mo er a chei, me a ngar er ngii a ureor el mengetmokl a skuul, el olengeseu er a skuul. Ng ua betok el community projects me a ureor el beluu a ng kora di ngar er ngii a ngar er chelecha el ureor el er a omengetmeklel a beluu me a blai. Oi, President, ak di olengit a lsekum kede mo er seikid el 4 days working week er a chelsel a ta el buil e a kulengit me lak el meloched a service er a government. Ko a chetid el omekedong el dua se komeng e ng off a bos er kemam, ng diak el sebechemiu el nguu a permit er chelechang, me a lechub e ng diak el sebechemiu el apply er a permit. Ng dirk betok a siobai er chelechang me a individuals el meruul a project er tir me sebechel aikakid el service er a government el olemolem, e lak el ngar er ngii a betok el excuse el uase komeng e ng kemam a di oureor el 4 days, e ng diak el sebechemam el meet aika el service er kemiu me a lsekum ng sebechel a government el open el mo Friday, ng di rechederir el kora ngar er ngii a temir el kaukotai el mo off er a ureor e lak el meloched aikakid el service. Ng dirrek el chelecha el taem e kede ngar er a full force, ng di dirrek el kmal betok a excuse. Ng di ng kora ungil el Speaker e ng diak el sebeched el kmo se ng diak el sebechem el provide er a mlo dibus el mo er a Guam, el mlo er a Hawaii, off island. A rebek el chad a di oumesingd el di ngar er a Belau er chelechang, me a kulengit me lak aikakid el excuse e dolemolem er a ungil service er kid er a government, a tokuni national government. Sulang President. Ng saul er a ungil point, Senator, me ng locha omelekoi er ngii a se ng diak el belkul a se kid el rokui a siansi er a Monday el mo 4, Thursday off. Sebechel ngar er ngii a kuk kora rotation er a bebil er a rechad el maybe te off er a Thursday, ng di te oureor er a Friday el make sure aika el services. Some kind of flexibility. Di se kid el, se kid el kongei kuk el bek el chad el uase el de create er tia kid el kora working group. E ki bo mchadedung a me a Senate President me a Speaker, tirka el governors, e de continue el kora tirke kid el omtechei er kid el kora mla input er a se tiang el kmal sebechel el mutaut, especially ng kirel ngar er ngii a conversation er a private, obengkel a siobai me a private sector, er a se ngera ikel kmal sorir el service a lak lemeloched er a Monday through Friday. Di, of course, a government a bo lolengull e kede, ng di ua weekend el diak el rokui el government, ng ngar er ngii a ikel essential services el that has to keep on going 24 hours a day. Bo el uaisei kid kung, bo er ngii sei kid el kora committee me ng, e le ng tirka el rubak a di mo cheldecheduch e. Sel next a dirrek el di soad el di meketeklii tia el kuk urerel a Minister Umi, a Ocean Conference me a rechedal me tirke el sponsors er kid me a repartners er kid a kora mla cheldecheduch e tibir el uaseng, e le ng diak el bo, Ocean Conference a diak bo el August 7 and 8, ng di ng klou a ultutelel a ngar er ngii me de nobas er ngii el mo er a ongeteruich me a ongeru el buil, e sei a kmal ulebongel el buil er chelecha el rak. Me ng a lsekum ng mera me a December, e 7, 8, e mla mo diak tia el COVID, E a Belau a mo sebechel host er ngii el full conference. Ng di lak e a second el option el ulterekokl el mo er ngii a virtual conference. A rechad a di mo ngar er a ikel ngar er ngii e kede conference, e remenges a speakers me a interaction er a rechad. Tia diak el kora se er a next year e kuk bo Belau, le already ng mla mengilt a Panama el mo host er ngii me ng sei kid a teletelel. Meanwhile, a Minister me a rechedal a continue el monitor aika el infrastructure me aike el improvement. Me ng diak a tekoi el uasei ng mo diak de renovate er a Olbiil er a Kelulau me a lechub e bo doruul aike el, tia el gym a dirrek el on schedule. Me aike el kired el mengetmokl a rua PCC me a rua ngerang me ng dirrek el melemolem a redonors el committed el pay a ududir er aike kid el. Me ng sei kid a kora klungiolel tia el date a di de move er ngii le ng diak el bo longesadel me a lechub e bo lolai aike el kirel el mekedmokl. E a ta er a kora mle ungil moktek er kid el bek el chad a se kede host er a Ocean Conference, e a bo lemerek e ng ngar er ngii a permanent improvements el does me ng sei kid a lak el uid e ng ngar er ngii a omengesuart er chelecha er a kurand er a Asahi, aisei Frank, me aike el bebil er a kirel facilities me a infrastructure el kirir el mengetmokl a continue el mengetmokl. Ng ngar er ngii a kora, Minister, ng ngar er ngii a soam el dochel el kirel aike el mla medung. Sulang President, di mo ouchais el uase ng betok er a ikel projects a on time. In fact, a bebil er a ikel mlai me a otobed er a rebulis a mla mei. Me kede di mo kudmokl e merekong e kirel tia kid el hosting. Ng bai dirrek el kora ngeltengat e President le mla er ngii a ikel bebil er a projects el ua el kosokodel a taem e ng te kilengei el kmo se ng sebechel el mo merek a conference, ng di ikel diak el sal kmal essential el mo part er tia el conference, sel mo renovate er a Asahi Ball Field, me sel mo beches el venture er a kurand. Engdi chelecha el bla bo de move er ngii el mo December, e aike mo mekedmokl before a bai bo er ngii tia el conference. Me sei kid a kuk dirrek el kora sebeched el mesal. E tirke el partners er kid a bla de inform er tir a tia kid el change of date. Engdi chelecha el 5 el ureor e ng mo tuobed sel dip note el mo er a ikel beluu el mo ouchais er tir a, aika el bek el beluu er a UN el ouchais er tir a change of date. Sei kid a President a di sebeched el ouchais er a rechad, bek el chad el rokui. Sulang. Okay. Me a da sei kid a ulebongel er tia el agenda er kid el ngar tiang e, el sebechel e kede, me ng ngar er ngii a lluich el bung, medechel er a uchei er a bo el ta el klok, a target el closing er kid a ngar er a ta el klok, ng di ngar er ngii a miscellaneous, me a ngar er ngii a rechad er a PNCC, for example, el ngar tiang, me a BSCC, me a PUC, me a lsekum ng ngar er ngii a kerrir a rechad el kirel aike kid el. Oka, hale ngike kid a governor er a Irrai el ngar er a Darsai. Ng diak, ak kuk di oker er a PPUC el uasei, ng kuk di merael el omengesuart el merek. E le ak merael el mo er a, Idelis, ak merael el mo er a Ngemelachel, e sel manhole er a bita er a sel cover oldekiang a omelloes. Me a kerik a uasei ng se ng kuk kirel el omelloes, a lechub e ng diak el kirel e ng di omelloes. A kuker e lsekum tia el sewer a merek e ngii a omelloes e kid kele de ngar er a rraurreng, me a lechub e dongetmokl er a dolangeb er a berau me a klengoes. Sulang. Me mesaul e Governor er a Irrai, ng diak el kirel el omelloes. Ng di ng ngar er ngii a ua le telemellel tia el present el sewer system er kid. Me sel lebo el klou a chull el ua tia el mla mo kmeed el eru el Sunday el kora di ngar er ngii a chull, e ng mo mui a tia el present el sewer system er kid me a uchul me ng mo melloes er sei. Me aki mla mo eru el Sunday el ki mo momb er a bek el sils, sel klebesei el mo kmeed el mo tutau er a ngar er a 2 el klok. Me a dirrek el sel tutau aki omkokl el omomb, ng di sel kuk Bo lak domo me ng ia me kmal mo klou a ralm el mei er a chelsel me a uchul me ika me ak. Ia kmal kirel sei, ng di ki dirrek el omes el uasei lsekum ng mereched el mo merek tia el KASP, e sei kid a mo ua el solution el mo diak does aike kid el me overflow. Di osiik a ledulel e orechedii tia el project el ongoing. Me sel lebo el merek e kede mo omes er a locha mo klungiolel aika el system er kid. Ng di aika el system er kid a modengei el kmal aging, aged el system, kmal mechuteklalo. Me sel lebo el uaisei kid e ng mo meringel er kid a kuk orreched el oba tia el flow el mo kmal mo er a Ngemelachel, me kede mo ua lebo a torak el mo ua dousbech el olengeseu er a baeb el oldubech er ngii el mong. Mo blechoel meliuekl e Governor el mo er aike me ng sebechem el mes aike me medad el kora. Oi, ka sa techall a Senator. Mesulang e President, ak di kede lmuut el bak el mo er sel iker a tia el negotiation er a iker a compact. Kede mo separate el negotiation a dongedmokl. Kid me a FSM, le kumdasu el uasei ng diak el kired el obengterir a FSM el negotiate er tia el status. Yeah, you're right. Ng diak a joint FSM, RMI, Palau, ng diak. Individual. E diak molekoi er tir me a cheldecheduch el di le ber ngii er a Belau, di dobo er a beluu er a Belau a lsekum ng sebechir. Sei kid a kot el soad el mesang a bai tir a mei er a Belau. Yes, ng ungil point. Diak, ng di sei kid a, okay, kora di concern er ngak le ng mera er ngii diak el soak el obengterir a rechad er a ua FSM me ke. Sorry. Ng ngar er ngii a ikel berteled el kired el omart. Sulang. Diak, a di, me di clarify, ng ngar er ngii a ikel osisiu el tekoi el soal a Marshall, el soal a FSM, el soal a Belau, aike kid a mo odedak e melisiich el tekoi. For example, a federal programs. Aike el retention er a federal programs, aike el kmal olengeseu er aika el kldei el beluu, me ng kmal ungil a delongelel kid me a Marshall me a FSM, el uasei kom dirrek el kmal mo mesisiich el melekoi el kirel a federal programs el olengeseu a health me a hospital me kemam er a Belau. Ng di cheldecheduch el across the table a kuk di kid me a Merikel. With this, ak kmal mereng a sulel a House, I'm told el uasei ng mla pass er a resolution el kirel sel 1.2 million, ng tela el 1.7 million el soft loan er a Australia el mo ngosukid el otebedii sel T connection er sel merael el chengelakl el submarine cable el mo er a Guam. Me ng kede mera el mereng a sulel a Australia le ngar er ngii a ikel grant el bo lemeskid, e bai ikel sesei el ududel a Belau Submarine Cable Company, me tia kid el loan el a om approve er ngii, ng mo sebechel a Australia el meskid, me ng kemanget a osengiu, e if we can have 2 minutes el di briefing on what we can expect, Reinhard, kau me a Ngilchal, Adang. Good afternoon, everybody, and thank you for your time this afternoon. BSCC perceives a serious risk to the Republic of Palau in the current arrangements that we have, which is that we have a single submarine cable linking us from Palau to Guam, and all of our national traffic is running on that single cable. At the moment, that's 5 gigabits per second. Before BSCC came along, the total traffic ex-Palau was about 400 megabits per second on satellite. So the increase in traffic is over 10 times, and in the meantime, our satellite capacity has reduced from 500 megabits per second down to about 250 megabits per second today. So in fact, we can only support about 5% of the current, today's activity, on the internet in the event of a break with BSCC. If we were to try and deploy satellite to back up our submarine cable, the cost would be enormous, far beyond our resources. The only solution that BSCC was able to identify was for a second cable. Unfortunately, we had to suspend our second cable project in order to conserve cash. We figured that we would need all our available cash to meet with whatever the COVID-19 crisis threw at us. But we were able to retrieve the situation to some extent with the assistance of the Australian government, and this is what the President was just referring to. The arrangement with the Australian government is that they will pay for the marine survey that's required for a second cable as an outright grant. So that's 561,000 of grant money from Australia that's available now. Secondly, they will contribute a $1.75 million loan, soft loan with a 3-year repayment holiday over 10 years, of 1.75 million towards a branching unit on the Echo cable network that will enable us to connect at a future date. They will supplement that with another 850,000 of grant, direct grant, and BSCC will contribute $900,000. So for the total of all of that activity, which is about 4.1 million, BSCC will contribute 800, sorry, 900,000 in equity, and will also borrow 1.75 million, which it will have to repay. What that gets us is the opportunity in the future to connect a second cable when the economy can handle that kind of outlay. Happy to take any questions. But essentially what we're doing is buying ourselves a place on that cable in the future. Thank you. Thank you, BSCC. Ng di a clear, a kumes a ikel record er a House e ng kede avoid a situation el mo ua Saipan me a Marshall. El mle ta el meloked a cable er a Saipan, me te mle ta el buil, me a Marshall, me ng lak er a, I believe, el mlo meketeket el chidel a communication systems er tir. I think submarine cable a bla de prove el uase tia kid a ungil, e ng di backup er kid er chelechang a melemolem el satellite, me ng ungil a lengar er ngii a backup er kid el bai submarine cable. E a ta er a klungiolel aikang e Reklai el loan er a ua PNCC me a ua BSCC, it's gonna pay for itself. Diak el sebechek a rengud er ngii el aika revenue generating company, e ungil merael, el klou a demand er ngii, me ng sel loan el authorize er tir me te nguu a di bo el guarantee el mo sebechir el pay er ngii. A ngodech el ker, kede kora mermang er a ulebongel, Sebas, me a delegate. Ungil sueleb e President, ng diak, ngak a di soak el di kmu sesei el ng kurrenges er a BSCC, e lotkal el uaseng tia mo ongeru el cyber information highway el mla ngelakl er a Belau, e kora kmal diak a techelled el mesa el mo ruebet er a ikel Southern Islands. Ngii a kmal otekur a klou el debel er a Belau, e mengkar er sel southern border. Me ng di soak el omtechei er a rechad er a sel kot el mekekerei el beluu, e oureng el uasei mkuk me ng PNCC a lolemolem el oldubech er sel uldasu er a telecommunication el mo er a ikel beluu. Le ng ak medengei el uasei ng diak a techellel a cable el mo er sei. El tia kid e domes er ngii el ngar er a Singapore el me ngelakl er a tobed, ng di diak a techukil, ng di melemolem el merael el mei er a main island, ng di me kulengit er a PNCC, ak medengei el uaseng sel tia el COVID-19 a mla kora terrible delay er a implementation er a ureor, me aki mui el understand er sei, ng di sel klaumerang er kemam a rechad er a tobed el uasei tia merael el mei, me le mei bo lemerek tia el tekoi er a radio me a over, me a ikel other communication el ki mo obang, me le mei tia el beches el technology, e bo dolemolem el ngar er ngii el rokui, me ng diak el moit a southern part er a Belau. Se di ongit e President, kemam a mesulang. Ng diak, ng sebeched el ask er a PNCC me di meskid a ta el bung el kuk uasei ngera mo ruebet er a delegate a kmal worry el blechoel soal mengedecheduch er a Merikel e diak el di ula mo soal mengedecheduch er a state er ngii. Me a ungil sueleb e President me a rebek el chad. e delegate er a Tobei. Aike el cheldecheduch el, aike el discussion el mla er a cheldecheduch el obengkemiu a rechad er a Southern Islands States, a Tobei me a Sonsorol a dirk melemolem. A PNCC a committed el mo oba telecom systems el mo er a Southwest, Sonsorol me a Tobei. Ng di mera el tekoi er tia el COVID-19 pandemic, e a equipment a mla stock er a manufacturers. E a mle part er a plan a uasei, aike el equipment a lemei, e obengterir a engineers el me help er kid el install. Ng di ng dirrek el close a borders er kid, me ng diak el sebechir el mei, me se er a edei el mo sebeched el open a borders e te travel el mei er a Belau, ureor a mo muchel. Ak tutau er a uchei el start a meeting, ak milengedecheduch er a governor, e dirrek el mo update er a governor er a Sonsorol osisiu el tekoi. E kid a sebechek el kora meskemiu el update, delegate. Sulang er a update e se tia el kmal ungil information e te betok a rechedemam er a South a dirrek el di oker tia el information el kirel tia el telecommunication, and of course, ng te kmal mle excited er a kot el omuchel a cheldecheduch. E kora di kiu el mo quiet, te di oker, e a rechad a di medengei el uasei COVID-19 a kmal obstacle on the road, and di sorir el di mo, di rongesii sei kid el uasei, yes, still on plan, e so long el kede eueklii tia kid el ta er a issue el chelebangel er ngii, e ng ungil merael er a ureor. Sulang. Sei kid kung e ng diak a se er a sora e Speaker kau me a Senate President e ng mlo sebeched el kuk ua nguu sei kid el taem e mle brief a bebil er aika el CIP me a infrastructure me ng diak a ultutelel el desal mo touch. Aki di maybe a late, di beches el information el sorir a governors el rongesii, especially aika el tekoi er a rael er a within the states. E ng mla er ngii a cheldecheduch el obengkel a Ambassador Wales er a tutau, me kede mo groundbreak er chelecha el summer. Aike el rest er aike kid el rael el te mo dmokl er a agreement er a rechad er a finance el obengkel a Taiwan, e kede kuk mo address a completion er aike kid el medechel el rael. Dirrek el Minister Roberts a mla mengedecheduch er a ambassador me a government er a Taiwan, e ng ngar er ngii a dirrek el tokubets el ngeso er a kirel a COVID-19 el bla el assure er kid el uasei a government er a Taiwan a mo meskid, me a sel letobed e a minister bo lsebechel el kuk obengkel a ambassador el make that announcement el mei er a buai. Di ng ileakl el ngeso el kmal di mei er kid me a Marshall me a diak el FSM, le FSM a sechelir a klou el Sina. Se kuk loungerachel er ngii a Speaker me a Senate President, FSM me a Marshall me a, diak, Belau me a Marshall me a Nauru, Nauru. Okay. A Ngiang me a di derengesii a last er ngii a Reklai bo lomesumech ngii me a Speaker me a Senate President. President, tia di ker, a kurrenges er kau el mesaod er a assistant er a Taiwan el kirel a ikel rael er a ikal state. Aika el rolam er a Southwest el, of course, ng diak a mla er ngii, ng di ngar er ngii a ua wheelbarrow me a riak, ngak e ng qualified, kora di ker. Ng diak a bilas a sei kid a kuk highway transportation er kid, me kede oureor el obengterir a rechad er a Olbiil. Aki oureor el obengkemiu e kede bai osiik er a ta er a transportation reliable. Okay, ng diak a, ng soad el kuk kora rongesterir a chairman er a governors a closing remark er ngii, me a chairman er a speaker association. Ng merael a chairman er a governors? Ng merael, okay. Ng diak derengesii a kuk kora response er a speaker association e bo dongesii me er kid. Sulang tia el President, e me, oi, e dirrek el ungil chodechosong el mo er a Reklai me a President er a Senate, Speaker er a House, me a rechad el rokui el ngar er a chelsel tia el blai, senators me a speakers, senators me a delegate me a speakers me a governor. Tirka el member er a Se er a di kuchais el uasei se er a ongeim el ureor e a Speakers a mle meet oltirakl er sel kuk schedule el meeting er tir. E kid tia el mlo touch er sel number 3, e ua el telkib el soal kora obii a chelsel tia el blai. E aki rirellii a resolution er kemam el kumerang el kmo se ng resolution a mla eko er kemiu. A resolution er kemam a title er ngii a uase me de nguu a klengar el mo ngar er uchei er a kora economy me a tekoi er a. E ng di ng bleketakl el uase a Speakers a oureor el obengterir a obengkel a leadership er Belau el mengedmokl er a metetelel a tia el chelebuul el ngar er a chelsel er chelechang, e dirrek el osisiu el taem e ng omdasu er a rengelekir el ngar er a ikrel Belau el uase kede mekerang e. Me ng di open a resolution, ng di ki mo olengit er ngii a uase me de nguu a klengar er kid el mo ngar er uchei er a bek el tekoi er a beluu er a beluulechad. E ng sei kid a rengud a ng locha klou a ultutelel. Me a title er ngii e ng diak kudengei, ng mla eko el kirir el sain er ngii, e te mle, te locha mo serve er ngii er chelecha el taem. Ak di dirrek el melemolem el mo er sel 4 days el bo lsebechir a ngar er ngii a member er a organization el mo ngar tia el committee, e president er ngii a ngerang, ngar er ngii a betok el state el dodengei el uaseng klou a rechad er a ngodech el beluu el oureor er ngii. Bo lsebeched el balance aika er a rechad er a Belau me a rechad er a ngodech el beluu, le rechad er a ngodech el beluu a diak dedengei er tir el ousers, a diak dedengei er tir el ngar er a chei. A kuk debesterir a kmal kemanget el taem el olengull e ng dirrek el bo lsebeched el omes e kmo sei me ngosukid er aika el decheled, tirka el oketa a electrician me a carpenter el ngii a according to the sel llechul a chad er a ngodech el beluu el oureor er aika el state, e ng diak, ng kirir el di ngar er aike el skilled el position. Aika domes e kmo sei mekerang a address e bo lsebechir el. Me a kulengit e bo lsebechel a member er a Speakers el obengkemiu, e de dak e de kudmeklii tia el 4 days, e temel a ureor. E a mo ulebongel e President e di kureng a sulem a Minister of Finance er aike el 50,000 el ngii a mlo sebechel el mo replace aike el PPEF, aike kid el mle, aki kora uleker er a Minister of Finance el uasei aikang ng di mlo er a pocket er a governor el di lolab el oltobed el mo er aike el soal program er a state. Aike kid el uasei ng diak, aika PPEF me kiriu el mo remuul er a budget e oltobed me kemiu me a governors a mo dmak el oltobed aika el udoud el mo dmokl er a state er kemiu. Me sei kid a bo ku mo ulebongel e ng di sel resolution a kmal kulengit me a bo lsebechiu el mo mesang, e de bek el chad el omes el ng kemam a ki dirrek el tirka el Speakers a mlo oltoset. Te dirrek el kmal kora ngar er a sebekreng er a uasei a rakt el mei er a Belau e kede mekerang e di ki dirrek el mui el obengkemiu el uasei te dak e de sebeklii Belau er a kirel a ua tia el teletael. Kom kmal mesulang. Mesulang e Speaker Tellei. Senate President me a Speaker a kora host er kid er tia el berem bo last e debsa techellel a Reklai me kuk le bo ldu sesei er a uleklatk el mei er kid er. Me a ungil odosong el mei er a rebek el chad er a Uking, e President. Ng mla mo edei el sikang el dengar tia el dedu e ng chelebuul a uchul, ng diak krenges a chimo el tekoi el mo lekoi er ngii. Ak di omes er tia el agenda e mo medengei el uasei ngera dosaod. A kot el dosaod er ngii el ngar tia el agenda a rolel tia el rakt. Tia el rakt a diak el sebeched el mekerang er ngii. Kired el morrenges a ikel bla ledu Minister er a Health. Me a ikel advice el bla lengai er a rechad er a ngodech el beluu, me kede dorrob er tia el rakt, me kede dongetmokl a bedenged. A kudengelterir er sei a di chimo el sebeched el rullii er chelecha el taem. A ta er a kumes er ngii er tia el agenda, melai er a rengelenged el ngar er a ikrel Belau. President, kmal ungil a renguk el rongesii tia el leadership el mengedecheduch el kirel sei. Ng diak de sebeched el choititerir a rengeleked me le ngar er a ta er a beluu. Me ng diak di tirke el mlo er a skuul, me tirke el mlo er a training, me a rekil a di mlo milil, te ngititerir el mei er a Belau. Ng diak lungil a loit a rengeleked er a ta er a beluu el ngar er a chelebuul. A ta er a dosaod er ngii a rolel a omekedmeklel a delengchokl a chelebuul. Rolel a udoud me a dmokl a delengchekled. Ng meringel. A udoud a sebeched el smiik. A klengar a diak el sebeched el lmuut el siik. Me kemiu a rechad er a Olbiil, mo mengedecheduch el uase mekera dedak e sola e diak a belkul a dongudel a udoud. A udoud a dongudel el kirel a chelebuul. Ngii di lak dolemall a llach e a udoud a sebechel mesiik. Kid el ngar tia el rokui er a chelsel tia el blai. Kid a ngar er a ongarm er chelechang. A remuteling er tia el beluu a ngar er a ongarm er chelechang. Kom kora e kudmeklii a belumiu e sobel a klengar er a rebeluu. Sei a delebangel er ngii er chelechang. Tia ng sebeched a di ta el teletael el rael bo doiak ngii. E sola e mo dmokl a rechad er a beluu. Bo dengai a klisiich er a deruchelled el mei mo mechei. E bo el ta rengud e de saod a ikel mondai el uase tiang mekerang e mesmau e kede smodii e ng mekedmokl a chelebuul. A rolel el omengitel a udoud a llach a ngar er ngii. Me bo dodak e dechedecheduch e lak dekaumondai el olecholt a klisiched e techebuul a rechad er a beluu. A lengar er ngii a ngodech el tekoi el me soiseb er a beluu el kirel tia el rakt, e sola bo lodengei er ngii el rokui e dekaikeseu. A lorael a telulechoid er a chelsel a beluu, e a rechad er a beluu a mo suebek a rengrir. They get panic. E a lsekum a chad a mo suebek a rengul, e ng diak el sebechel el mekedmokl a tekoi el doruul er ngii. Ak ngar tia me a lomat er kemiu, Speaker, kau me a President er a Senate, me tirka el Minister, a member er a Cabinet er kau e President. Ak kmal lomat er kemiu er aika el mla mo merek el edei el Sunday el oureor el kirel tia el chelebuul el delebangel er ngii. Me mdolemolem el oureor el dmak, bo dmak e doureor el mesebechakl er tia el beluu me a rengelekel tia el beluu, a beluu er a Belau. Di kid a soak el omeklatk er kid e President, e alii a omkedmeklel a beluu me a rechad er a beluu a ngar er a chimad. Kom kmal mesulang. Okay. E kede mermang a kmal ulebongel el bo kulengetir a Senate President me bo lomesumech me a Speaker e sei a mo rokir. Sulang e President. President, ak mereng a sulem kau me a Reklai me a Speaker me a rengelekel tia el ongdibel er kid el ngar tia er chelecha el sils. Ng mla mo kmeed el edei el buil el dosaod er a coronavirus, e ng di ng diak a cheldechulel e ng diak di el tekingel Belau, ng tekingel a beluulechad el rokir e mla osengkid, e oiseksektid me a uchul kede mesaod er ngii. Le ng kirel a klengar er a rechad er a beluulechad, me a dirrek el kirel a klengar er kid a rechad er a beluu er a Belau. Dirrek el mereng e sulem e President le ng kede kora try el omekesir kau me a Trump e ke mle mereched el close er a border er kid me a beluu er a Sina. Me a uchul me ng dirrek el selbechakl a beluu er a Belau le kede medengei el uasei aika el virus a ng mla er a mainland China e oberk er a beluu er a Belau. Dirrek el mereng a sulel a Minister er a Health, Minister Robert er a untimely performance er ngii el ikel ngii a uchul me kede dirrek el selbechakl me kede mereng a sulel el kmal blak a rengul me a entire public health er kid el kirel tia el ngii a doba el oltngakl er tia el mekngit el rakt. Dirrek el mereng a sulel a Minister er a Finance, kede medengei el uasei a teletelel a omerusel a udoud a diak el beot el tekoi. Me ng kede mereng a sulel e ng klou a rengul, e sebechel el llakl, e remenges a tekingir a rebek el bedengir a rechad, e kudmeklii a ureor el mo er sel tkul er bab el sebechel el sobecheklii a beluu er a Belau. Kid a kired el medengei el uasei aika el obdois el siobai el ngar er a chelsel a beluu er a Belau, a siobai er a rechad er a Belau. Ng di ng kired el mo medengei el uasei a employment er aikang, a majority er tir a chad er a ngodech el beluu, me ng diak bo lerau a rengud sel lsekum te betok er kid a rechad er a Belau a mo mla check. Le ng kede medengei el uasei ng ngar er ngii a bebil er a siobai er a chelsel Belau el diak a rechad er a Belau el oureor er a chelsel. E a rechad el oungerachel er tir a rechad er a Belau. Me ng kired el ngosuterir a rechad er a Belau el oungerachel aika el siobai el employ er a rechad er a ngodech el beluu el ngar er a chelsel. E sei a dirrek el ngerecheled el mesterir e sumechekleterir el mo er sel tkul er bab el sebeched me ng diak el bo el klou a tekoi el mer kid el uasei kede abuse er a employment, a employees er a chelsel a beluu er a Belau. Dirrek el mereng a sulel a Minister er a Education er a tekoi er a skuul, kede medengei el uasei ng dirrek el ngar er ngii a resorir a lak a skuul, me ng ngar er ngii a resorir a di le ngar er ngii a skuul. Me ng di kid a oltirakl a tekingir tirka el tedei el limosk er a rolel a ukeruul, e a kumerang el uasei a beluu er a Belau er chelecha el sils a selbechakl el kirel a skuul, e diak a ngalek er a skuul el cheloit. A kumerang el uasei a rebek a sensei er a private me a government a kmal full time el olengeseu er a restudent. Me a kumerang el uasei aike el complain, a complain, ng di kumerang el uasei ng sebechel a Minister er a Education el ngosuterir, ngosuir a private school me a public school el mo er aike el sebechel el kot el ngar er bab el ngeso. Kede dirrek el mereng a, mla merael a Minister Obichang, ng di mereng a sulel e President el mlo sebechiu el dmak, e obengkel a leadership er a beluu er a Belau, e kede kongei el uasei bo lsebechel sel skoki el kirel el mei er a 21 el kebesengil a buil el bo lak el mei, le kumerang el uasei a uldesued el rokui a di tang el sebechakl er a beluu er a Belau me ng diak el bo er ngii a klou el rakt el mei er a chelsel. Dirrek el oumerang el uasei ng diak a ta er kid el ngar tiang el diak el soal a lak el mei a rengalek er a beluu er a Belau, tirke el chedad el ngar er a ikrel Belau, a rengalek er a skuul, me tirke el chedad el mlong, e ng ngar er ngii a ungil el uchul e ng mlo diak el mei. Me ak di olengit e President me bo lsebechel a ngeso el mo er tir el oberk el mo tabesul. Dirrek el olengit e Minister er a State me tirke el ngalek el ngar er a Taiwan me a Huiriping a bo lsebechel e provide a information el mei er a Olbiil er a Kelulau el uasei ng ngar er ngii a udoud el mla mo er tir, ng ua ngera a teletelir, bo lsebechel el bleketakl me lak di lorael a dengua el mei er a resenators me a redelegate el uasei a rengelekam ng te ua ngerang, me bo lsebecham el onger er tir er a ungil nger. A Senate me a House a mla betok a dengua el mei er tir, tirka kid el parents, el uasei a rengelekam, ngera me ng diak, ngera me kom stop er a skoki el diak moltak er tir el mei. A kumerang el uasei ng ungil, kede ousbech er a ungil omesodel a tekoi, e subedeterir el uasei ng tia kid el rakt a uchul me ng diak el sebechiu el mei er a Belau. Le te ousbech a ungil cheldecheduch, e ng mo sebechel el mesubed a rengrir, e kede oibekii tia el klou el ngii a techerel besul a Belau me a beluulechad el rokir. Me ng kede ungil, kede olengit er a ungil el tekoi, e bo doba ta el tekoi a leadership er a beluu er a Belau, e bo lsebeched el mesebechakl er a kabelment, me lak el dirrek el ngar er kid a dorael el mesebechakl er a kabelment, e ngar er ngii a bebil er kid el merael el kuk okiu el led el melemall a chisel a kabelment me a leadership er a beluu er a Belau, el uasei ng diak el tabesul a ngeso el mo er a rechad er a beluu er a Belau me a rechad er a ngodech el beluu el ngar er a chelsel a beluu er a Belau. A kulengit er kid, bo dedak e dekaingeseu, e dengesuir a president me a reministers er ngii el kirel tia el osebecheklel tia el klou el tekoi el ngii a dechelebangel er ngii. Me ak kmal mereng a suliu el rokui, e bo doba ta el tekoi, e dolengit er a Rubak el Dios, bo lsebechel el omekngeltengat er a beluu er a Belau, me kid a rechad er a beluu er a Belau, er chelecha el taem el kid a ngar er a chelebuul. Kmal mesulang. Mesaul e Senate President, e ungil er kau Speaker, bo lsebechem el kuk smeriu tia el meeting er kid. Sulang e President, e ak dirrek el mo oisois a ikel sus el bla ledu Senate President. E soak el mereng a sulem e President me a Minister er a Health, tirke el ureor el obengkel. E kede me lmuut er chelecha el sils e a tia el rakt a dirkak el beteng er a Belau. Di osisiu el taem e President e ng kired el ko el mo er uchei. Ng diak di delakl e tia el chelebuul a diak el kedeb, ng mo kemanget el ngar er a eru me a ududir a eim el rak. Dolekiis er ngii. E kired el ta rengud el rokui el leaders er a beluu er a Belau, e sola sikii a ungil rael el bo dokiu ngii, e mesiou er tia el beluu. Ta er a tekoi el bo dobang e Mister President a uasei kele bla bo el taem el domes er a lmuut el ta er a ledulel a kerruul, e diak di el tourism. Mo okiu a cheldechedecham me a rechad er a Senate, e aki mla kongei a rechad er a House el pass sel domekedong er ngii el uaseng internet gaming. Sei mo generate a klou el udoud, e diak lolsiseb er a kmal betok el chab. Le ng offshore gaming. Kede di ngar er a Belau e sola e olecholt er ngii, e a rechad er a ngodech el beluu a connect el mo er ngii. Sei kid e President a dirrek el uchul e ki ulechotii a support er kemam er a elii el kongei er sel fiber to, el otobedii sel rachel, sel rechel, el ta er a taem e a uriul er a negotiation e President. E kede mo kongei er ngii, e mo connect el mei er a Belau, mo er ngii a teblo el cable el mo connect er a Belau. Kede mla mo melechesuar el uasei se er a kot el buil me lmuut er chelecha el sils el blo de chelellakl er a blid, e mlo klou a temed el omes er a TV, e dirrek el omes er a games me a movies, me tia el internet el di doba er a bek el sils. Kede medengei el bek el chad el uasei a bebil er a beluu a mla move el diak el sal mo er a tourism, mo er a online gaming. Sebechel a beluu el mo economy er ngii a mo ultuil er sei kid el gaming. E sei kid a ta er a uchul e President a Olbiil er a Kelulau a oureor el kirel a obengkem el oldubech er a cable two el mei er a Belau. Me ak kmal olengit er a rebek el leaders e ke mo dmak e sola e merael el bedul uchei. Me a mera el Ngchesar a dirrek el ukabekel, e sel lolsisechakl er a rebuik el uasei kom mo meius er a kamekel, e te olengasech a ocherir. E diak di el kantang e mo tengelii a bita el ochim. E mo tengelii a ochim, e mo diak lorael a kabekel, e mo llutakl, e mo mengetiu a loi. Mo diak el sebechel el merael. Me ak kmal olengit er a rebek el leaders, kid el rokui el leaders el omuchel er a governors me a speakers, me a rokui el Belau me a senators me a delegates, me a rebek el chad. E bo dedak, e sola domes er a beluu er uchei, e domes er a uasei ngera el rael a bo dokiu ngii. E ng mo sebeched el lmuut el improve er tia el beluu. Aike el bla kdung a next el erung e eim el rak, e tia dirk uchelel a problem. E ngii a mo merael el mei el di blechob el merael el mei. E kired el kudmeklid, e sel tekingel a Minister er a Finance el blechoel melekoi er ngii. Kired el reset. A lechub e sel lemetemall a cellphone er kau e ke osiik sel reset. E metir e ngii a omuchel er a beginning e kuk mo merael. Ak olengit a rebek el chad me kede mo reset a bdelud, me a uldesued, me a klaumerang er kid, e bo domaks el nguu uchei, el oba sei kid el uasei mla mo taem do diversify er a economy er a beluu er a Belau. E diak a ngodech el rurel. A ultuil er a ngalek er a skuul, me a mo oltobed er a ngalek er a skuul, me a rokui el problem a di ultuil er a ungil economy. E kid a mla mo medengei, a tourism a di merael el mo zero er chelecha el sils. Me kede mla rutii a rengud el bek el chad. El uasei a chelebuul a merael mei. Kede mla mo medengei el uasei a system er kid me a life er kid a ultuil er a tourism. President, ng kmeda sengkio me ng lmuut el mo merael a betok el campaign me a klemerang me a blulak el tekoi el merael el campaign. E uaisei kid e President, e ke medengelii e ng kmal meketeketang el ngar er ngii. E ke er a omerolem el mo tuobed me ng diak mngar er sei kid e kmal di blak a rengum el orael er ngii e President. Ak olengit a rebek el chad me ng kede imakl a campaign er kid, e sola el mo oba chimo el tekoi el uasei ke mekerang e dengesuir a Belau el omakes el mo bedul uchei. Kom kmal mesulang e Reklai, kom kmal mesulang. Mesaul e Speaker, e sei a mo orokiolel tia el marathon el meeting er kid. E di kdu el uasei Speaker, kom a Senate President me a rebek el chad. Tia el teletael el dengar er ngii bo lsebeched el mo continue el melemolem er ngii el consult, osisiu a understanding er kid er a ikel kired el mengetmokl me a challenges el chelebangel. Di ta el sei kid a mo uchul e we can come out of this stronger, come out of this better, and come out of this together el ua chimam a di. Kom kmal mesaul.